nagaisahanon nga Christian nation sa Asia ang pagsimba sanitary landfill, no? And kanami sini kay there are more and more LGUs, no, na nagapatindog na sa ila landfill, no? Before this, ang last na muna ginagawa ang iyas ang La Castellana, no? So I hope na this will encourage other LGUs na wala pagid sang ila kaugalingon na sanitary landfill. Nabatian ang pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Sa katapusan nga balita lokal para yun ang okon nga nagapayo sa ospital ang 5 ka miyembro sa pamilya nga nasamaran sa nagdutad nga aksidente sa bahin sa sitio Tumampon, Barangay Tigib, ayong Negros Oriental sa Sabado sang aga. Sa TV Sampo para di Bacolod, kay Police Lieutenant Stephen Polinar, spokesperson sa Negros Oriental Police Provincial Office nga anom ang una nang gindeklar nga dead on arrival kag may duha nga nagdugang. Sunod kay Polinar ang 5 ang nagapabilin sa Bindoy Hospital para sa pagpabulong. Una na gagipag ni Police Master Sergeant John Ren Gargoles, ang Chief Investigator sa Ngayungon Municipal Police Station 13 ka membro sa pamilya ang sakay sa multicab nga mapadulong kon tani sa Pacho. Iban sa ilang nagikan pa sa syudad sa Dumaguete kag Manila nga nagpauli sa probinsya para magselebrar o kon magupod kag magsapagselebrar sa death anniversary sang ilang himata kag para sa Pasko. Nadulaan sa preno ang multicab samtang nagabiyahe sabay sa dulhugon nga dalan kung sa diin nagbalis ka dinhi kag nagtupa sa baton nga area. Dead on the spot ang may biktima sa Edwin Digit Sr., sa Naida Sabana, Libet Jesus, sa 31 anyos Ernesto Velasco o Convillasco, Arabel De Vero kag LP Digit 46 anyos nga nagatrabaho bilang health worker sa barangay. Apang sang hapon napatay si Chenly Macalso, 42 anyos kag 13 anyos sa babae nga lunsay yara sa critical nga kondisyon. Para naman sa karon nga ginabulong ang 5 ka miyembro sa pamilya kalakip na ang driver nga si Juan Baratas, 56 anyos, nga residente man sa Barangay Bagakay, Dumaguete City. Oras sa Bomba Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6. Mga kabombo, sa mo sa ring pagbalik, ibalong tapir ako ling rakat sang panahon, nagikan sa aton sa ring Bombo Water Center. Kasubog man ang detalye sa mabarita national, international kag iban pa pagkatapos lamang sini. Linggo, upod ang bugos nga pamilya, nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon na ang mga Roman Catholics kag sang una, ang mga tumuluo, tumanggid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudluan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog
tumulong sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord. Kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Bacolod Philippine Standard Time, 19 minutos ang nakarigad sa takna ng alas 6 aga. Mga kabomboy, balonta ang pinakuling rakat sang panahon nagikan sa ato sa ring Bombo Weather Center. May kapon naton si Bombo Saldiforo de Sacon. Sa aton nga weather update, subo nga Lunes, ang northeast monsoon kun hangin amihan ng lauman, nga gihapon nga mag-aapekto sa Luzon, samtang easterlies naman ang mag-aapekto sa nabilin nga bahin sa aton nga pungsod. Lauman ng lapnagon yung mga pag-ulan sa Bicol Region, Caraga, Davao Region, Northern Samar, Eastern Samar, kag Southern Leyte, bangod sa easterlies, so kanang maingit na hangin gikan sa dagat Pasipiko. Samtang magatugan naman sa magalumon nga panahon, kag mga pag-ulan ang amihan sa bahin sa Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, kag Quezon. Mahinay nga pag-ulan naman ang mabatsyagan sa Batanes kag nabilin nga bahin sang Cordillera Administrative Region tugas sa gihapon sang amihan. Samtang may makanay naman ang panahon sa Mimaropa, nabilin nga bahin sang Visayas, kag nabilin nga bahin sang Mindanao, pesar nga apektado man sang easterly sa pangyarag yapon ang posibilidad sa mga tumalagsahon nga pagbubo sang ulan nga may kaupon nga pagpanglat pagpanaguob o kon thunderstorms. Samtang mangin makanay man ang panahon sa nabilin nga bahin sang Luzon, kalakip na ang Metro Manila nga apektado naman sa amihan, yaram ng posibilidad sang tumalagsahon nga mahinay nga mga pag-ulan. Samtang sa aton nga antas ang temperatura diri sa aton sa syudad sa Bacolod, 24 to 31 degrees Celsius, 10% ang chances ng pag-ulan. Ang hangin may kapasgon niya 16 km per hour. Cloudy, Metro Manila. 24 to 29 degrees Celsius, 9% ang chances ng pag-ulan. Ang hangin may kapasgon niya 6 km per hour, partly cloudy, lawag. 24 to 27 degrees Celsius, 10% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon nga 19 km per hour, mostly cloudy, Kalibo. 26 to 28 degrees Celsius, 25% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon nga 19 km per hour, cloudy, Coronadal. 22 to 29 degrees Celsius, 9% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon nga 0 km per hour, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak alas 5:57 subong nga aga ka magatunod. Alas 5:28 karon sa hapon gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Saldiforo II and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos sa kaligan sa tak ng alas 6 sa aga. Sa detalye naman kita sa mga balita nasyonal. Nakatala na kay deploy sa Philippine National Police ang kabugusan ng Stantamil. Kamakapulisan sa pagsugod sa simbang gabi buwas nga daw, Disyembre 16 to Disyembre 24. Ang mga kapulisan magatutok sa mga simbahan kapag lugar nga baramo ang tao agad masigurong seguridad sa kaluwasan sang publiko. Saro kay Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Valenzuela
Commissioner Tatis Jr. ilaman papaskugon ang pagpatrolya, pagpaligan sa checkpoints kag mobile units sa palibot sa mga simbahan. Ginpabakod man sa PNP ang koordinasyon sa local government units sa opisyal sa barangay kag simbahan para sa crowd management kag marasig nga pagresponde sa tion sa emerensya. Ginapasiguro man sang PNP sa publiko nga handa sila nga maghatag sa seguridad para sa maayo kag meaningful nga selebrasyon sang Pasko. Ginpakigbato na Department of Public Works and Highways sa DPWH Secretary Vince Dizon ang panawagan nga ibalik ang ginbuhin nga pondo sa ilang nga talatapan para sa 2026 nga budget. Ini matapos nga ginpanubuan sang House of Representatives sa 570.48 billion pesos ang budget gikan sa 624.48 billion pesos. Suno kay Dizon, wala sila nagahingyo sa pag-reinstate sa mga partikular nga proyekto kaangay sa flood control o kung mga taytay apang kinahanglan nila sa 45 billion pesos ang gudmatigayon ang husto nga pagpatuman sa mga proyekto. Ginpahayag ni Dizon nga ang ginpropose nga pondo ang ginbase sa bagong nga construction materials price data o CMPD nga may ara sang mas manudbo nga presyo sa materyales. Apisan nga ginako ni Dizon nga naapektuhan ang pagsalig sa publiko sa DPWH tungod sa nakaligad nga mga issues ng korupsyon sa mga flood control projects. Ginpasalig sang opisyal nga hindi ini matabo sa idalom sang iya pagdumala. Apang nagakabalaka si Senator Kiko Pangilinan na hanungod sa posible nga overpricing. Ginpahayag ni Dizon nga nagdubong presyo sa mga proyekto sa 2026 apang question sini kung sinugid ang may deber sa pagdesider sa pagbago sa tunga sang Kongreso, Senado o kon ang executive branch. Dugang pa ni Dizon na hangpaniya nga ang mga pagduha-duha sa mga mamanidha gani ginpagwa niyang department order nga nagamando sa mga department officials nga sundon ang husto nga pagpreso agud malikawan ang korupsyon. Ginpahayag sa isa ka mabalita nga ang 13 billion pesos ngalin sa 60 billion pesos nga pundo nga ginbalik sa PhilHealth Insurance Corporation sa 2024 gingamit bilang counterpart financing para sa mga foreign assisted projects. Sa una nga daw sa deliberasyon sa Bicameral Conference Committee ginpatpata ni Bataan Representative Albert Garcia ang breakdown kung saan na nagkanto ang mga pundo. So kay Garcia, ang pinakadako nga bayan sa kwartang 27.45 billion pesos ang gingamit sa pagbayad sa pabenepisyo kag allowance para sa healthcare kag non-healthcare workers sa tion sa COVID-19 pandemic. Gingamit naman ang 10 billion pesos para sa controversial nga medical assistance program sa Department of Health para sa mga indigent nga pasyente. Apang ginbatikos ni Senator Amy Marcos ang 13 billion pesos nga ginreserba para sa FAP sa kag kun nga ang pundo nga para sa healthcare gingamit sa mga proyekto nga wala sang kangtanan sa healthcare sa mga Pilipino. Giningyo ni Senator Amy nga isa ka detalyado nga report halin sa PhilHealth kag ang pagpadasig sa pagpatuman sa mga benepisyo kag isang zero balance billing kag coverage para sa malala nga balatian. Bilang sabat ginpahayag ni Garcia nga mangayo sila sa PhilHealth sang mas detalyado nga breakdown kag siguruhon nga nagasunod ini sa desisyon sa Korte Suprema nanuhod sa mga pundo. Sa katapusan nga balita national, gintawag ni Vice President Sara Duterte nga fishing expedition ang mga bag-o nga criminal case nga ginpasaka abatok sa iya may kaangtanan sa ginaaligar nga 612 million pesos confidential funds sa sa Office of the Vice President kon OVP kag sa Department of Education o kon DepEd. Suno kay VP Sara ang mga nagpasaka asang kaso ang nagatinguha nga i-weaponize ang mga akusasyon agud nga mapakita nga may legal nga basehan ang investigasyon. Madumduman nga kabahin sa mga nagpasaka sang kaso ang mga leaders ng civic society, mga grupo sa simbahan kag mga anti-corruption advocate. Ginakusahan si VP Sara sang plunder, bribery, malversation kag graft matapos ang aligasyon sang pag-divert sayop nga paggamit kag pagtago sa mga pondo. Ginpahayag sang Vice Presidente nga ang mga bag-o nga kaso ang kabahin sang pamulitika agud nga siya ang i-discredit kag ang matuod gid nga tuyo amo ang matabunan ng mga issue nga plunder sang gobyerno. Sa ilo naman kita sa mga detalye sa balita international, nagdangat na sa 16 ka mga individual ang napatay samtang 40 pang nabilin sa ospital matapos ang masa shooting sa bahinsang Bondi Beach sa Australia kahapon. Sunod sa report yara na sa kusuriya sa mga kapulisan ng suspect kagera sa kritikal nga kahimtangan matapos nga maigos ang bala sa nagbayduan ay sa lupok sa motoridad. Samtang ginaragaway naman ni Prime Minister Anthony Albanese sa ang insidente nga shocking and distressing. Sa piyakabahin wala pa sa ginatag nga impormasyon ang motoridad na nungod sa rason sa insidente samtang nagaparayon ang investigasyon. Ginakondena naman ni Albanese ang nasabit nga mass shooting kay ini gitawag nga act of evil
antisemitism nga may tinutoy nga manghalit sa komunidad sa mga Hudyo sa Australia. Ang insidente natabo samtang ginasaulog sa mga Hudyo ang Pasko sa pag-iinaw o kon Hanukkah kag ang insidente ang nabilin sang karadok sa kagkangawa sa Jewish community sa pungsod. Ginbasol ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu kag sa iban pang opisyal sa Israel ang gobyerno sa Australia bangod sa nagalala nga antisemitism sa pungsod. Ginkonfirman sa mga otoridad nga ang pagpanglutang ay isa ka terroristic attack apisar nga wala pa matumod ang motibo sang kriminal. Sa katapusan nga balita international, yara na sa kustodiya sang kapulisan ang person of interest may kaangtanan sa mass shooting nga natabo sa Brown University sa Rhode Island, USA nga nagresulta sa pagkamatay sang duha ka estudyante kag siyam nga nasamaran sang Sabado. Ginpahayag sang Brown University nga ginlift na sang kapulisan ang shelter-in-place order sa ila campus. Mas sobra 400 ka mga law enforcement personnel ang gindeploy sang Sabado samtang ginapangita sang kapulisan ng suspect nga nagsulod sa isa ka building nga may dala sang armas samtang naga-exam ang mga estudyante. Sa Sabado na puno sang mga emergency vehicle ang mga dalanon sa palibot sang campus sa pagpangita sa armado nga suspect. Nagbulig man sa investigasyon ang mga ahente sa Federal Bureau of Investigation kon FBI kag sang Bureau of Alcohol, Tobacco, Firearms and Explosives ATF upod sa lokal kag state police. Ginpagwa sa mga opisyal ang isa ka video sang suspect nga isa ka lalaki nga ginabanta nga yara sa edad nga 30 anyos pataas kag nagasuksok sang itom nga bayo. Suno kay Providence Deputy Police Chief Timothy O'Hara, posible nga nagasuksok sang maskarang suspect apang hindi pa ini sigurado. Suno kay Police Chief Oscar Perez sa isa ka press conference ginausisa pa sa mga detective kung nga ang eskwelahan ang ginpili bilang target. Ginpahayag ni Brown University President Christina Paxson nga halos tanan sa mga biktima ang mga estudyante. Para sa balita sa negosyo, ginpahayag sang port manager sang bag-o nga Banago Port sa siyudad sa Bacolod ang isa sa advantage sa paggamit sang pantalan nga ginamanage ang Philippine Ports Authority amo nga mas barato ang ginabayaran sa mga customer. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Rodel Agmay, mas barato ang ginabayaran sa pagsulod sa Banago Port hindi kaangay sa iban nga pantalan nga ginamanage sang private sector. Suno kay Lagmay, ang customer ang magabayad lamang kung magsakay na ini sa barko kag kung may salakyan nga isakay sa barko magabayad sang terminal fee kung sa diin ang PPA ang mayara sang taripa. Sunod diri ang mga motorsiklo kung type 1 vehicles ang mayara sang ginabayaran nga taripa nga 65 pesos, type 2 kung mga 4 wheels nga salakyan nga may bayaran nga 129 pesos samtang ang mga dalagko nga mga trucks nga tubtub 10 wheelers magabayad sang 516 pesos. Ginpahayag man sini nga kung ang mga salakyan ang magadulong lamang sang pasahero ang bayaran ini sang 12 pesos lamang sa gate. Sunod pa diri sa pag-abot sa Dumangas Port ang pasahero ang wala na sang bayaran kag vice versa, hindi kaangay sa pribado nga pantalan nga sa tagsa ka port terminal nagabayad ang pasahero. Sa karon may duha lamang ka kumpanya sang barko ang nagadungka sa Banago Port kag nagalaom sila Gmay nga madugangan pa ini sa tion nga makayo ang iban nga ramps. Ginalantaw man nga mangindako nga bulig ang pantalan sa syudad makaligan ng 3 ka tuig bangod ginalantaw nga mayara na sang magadungka nga mga cruise ships nga nagabiyahe kag nagalibot sa bilog nga kalibutan. Sa Banago Port man nagadungka ang mga barko nga may karga nga ginapang import nga bugas, kalamay kag iban pa nga mga pagdadalon sa syudad sang Bacolod. Bangod sa bag-o nga Banago Port, mas malubo nang bayaran sa mga negosyante sa gin-import nga bugas kag kalamay bangod indi na mag-agi sa iban pa nga pantalan antes makalabot sa syudad sang Bacolod. Okay, ano ang balaydan mo lang diya? Ang balaydan mo lang diya kung halimbawa ang salakyan mo dalon mo masakay ka sa Roro. Ang balaydan mo lang na iya ang terminal fee which is may taripa man tada. Ang taripa da sa Type 1, which is motorcycle, 65 pesos. Type 2 is 129. Those are Type 2, yun yung mga cars na. Type 3, yung mga air, that is 129. 325. Nabatian ang pahayag ni Rodel Agmay, Banago Port Manager. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa foreign exchange rate sa closing transactions ang Bangko Sentral ng Pilipinas kag Bankers Association of the Philippines alas 5 sa Biyernes ang hapon ang US dollar may baylo nga 59 pesos and 7 centavos. Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 59 centavos. Singaporean dollar may baylo nga 45 pesos and 75 centavos. Saudi Arabian rial may baylo nga 15 pesos and 75 centavos. Ang euro may baylo nga 69 pesos and 37 centavos. Ang business trading ang liwat nga magabukas alas 9
subong aga. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos ang nakaligid sa takla alas 6 sa aga makabombo. Inurbatian ang kabugusan ng mapagbalita sang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga adlaw sang Lunes petsa 15 sa bulan sang Disyembre tuig 2025. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Karon sabay sa ato sa Christmas countdown. This Christmas we share. Ang kabombo kaming inyo mga tag balita. Bombo Mia May Francisco. Kag ako naman sa Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa pagpapamati. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Kakaroon, sabay sa ito sa liga Bombo News Analysis. Sa ginbasa ni Bombo Daniel Acciones, may Tigro Magic Salamanca. Dawgin Magic Salamanca ang ilagin baton nga ayuda sang pagpirma 5,000 ina apang ginbawi ang 3,000 pagkaaga. Gani ang nabilin 2,000 na lang iya. Kaya ang 3,000 ihatag pa sa iban nga nalista. Apang sa pagbawi wala man may ginpakita nga listahan sang mga ngalan nga paghahatagan. Puwerte ka bahol nga Salamanca lantaran ang ginhimo nila. Ginatribihan ang kwarta dito sa Valladolid nga Banwa. Alkalde gintinguhaan nga magdepensa apang masyado ka klaro sang ebidensya. Gani iya ginmando ang pagpauntat sang amo nga sistema ugaling ini nga kaymuan ang nabalakuba na. Mga opisyal wala kadudlaan para makakwarta bisan ano pagaidiyahan. Ayuda nga para sa imo pagabuhinan makaluluoy naman diri si Juan. Ang ini nga pangunahuna pananawan naging padala ni Conrad Absalon sang Bago City, Negros Occidental. Ulap, amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Initanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuluan nga sa patag sang meteorology ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang apat ka core types: ang cirrus, cumulus, stratus kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawi. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makit-an naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining-producing clouds. Kung flat, low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatahon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman, nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sa pagpanaguo. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa.
Nakakadto na blaka mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest ancestral house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranon nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa ka sikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece, sliding windows, ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fight. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. It's a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
Nutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat niya ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Sa inyo Bombo Radio Bacol Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalabay stock na alas 6 sa aga. Christmas is a time for sharing, giving gifts for Sa ato sining Christmas countdown, 10 dias na nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. Welcome na po pala sa Patutunan Bombo Report 2nd edition. Pang-Lunes, edisyon sa Patutunan Pitsa 15 na kita karoon sa bulan sa Disyembre. Ikatatlo kadlaw sa Lunes, ikadusin bulan sang tuig 2025. Kaupo nyo sa Gapon, Bombo Dennis Rubica. Anong balita ang aton ni Balon? Siningaga, ang aton sining kapulisan Negros Occidental Provincial Police Office doon naghulat na kuno sa order kung bala magapatigayon sa Mosol taping sa mga service firearms sang aton siniya nga mga kapulisan. No, tibalon tara no kay kung may ara gid man kay sing ligad to do report na itong rabaton nga daw wala na malang imuon, no? Kaya daw pila na katuig, no? Nagligad nga wala na magayon na patigayon sa muscle tipping sa atong kapulisan, no? Kaya daw wala naman sa may nagkanabo nga mga indiscriminate firing, particularmente sa mga uniform personnel, no? Or sa aton nga mga membro sa Philippine National Police. Especialmente sa sinipagsaulog naton niya sa Paskwa kag bag-ong tuig, no? Mo nang kinandan sa to mo ginahimo, no, para ma-check ang aton sining armas sa atong kapulisan. Ibilot ba sa report ni Bombo RJ Kim Kasipi. Bombo RJ, good morning. Come in. Ginaulat na lang karon sa kapulisan or sa Negros Occidental Police Provincial Office ang paghatag sa memorandum o kung sa natawag naton command dalin sa national ang kung may arabla sang muzzle taping sa pagpakadto sa bag-ong tuig Bombo Dennis. Kung madumduman naton, ginakonsiderar ni sa Philippine National Police ang pag-tape ni sang muzzle o kung baba sang pusil sa mga pulis naton sa tiyon sang Pasko kag bagong tuig. Agod mapunggan ang indiscriminate firing o kung wala sing control ba nga pagpalupok sang armas Bombo Dennis. Kag suno kay Police Captain Katalogo ang iyan nga payag diri posible man lang Bombo Dennis may nga hindi na lang pag-muzzle tape inik because pila na katuig nga ginaobra diri kag wala man na Bombo Dennis ang mga nakasuhan or nagapalupok nang irresponsable man ang aton nga kapulisan binigay diri sa Negros Occidental nga wala sang may na-record nga wala sang may na-record may nagreklamo sa community sa pagpalupok sang armas Bombo Dennis sa subong nga tuig. Suno pa sa PNP kung madumduman naton ini ang tikang ginapa liwat matapos
bayara sang practice sang nagliligad nga tuig nga wala ya pagbutang sinada sa pagtakop la ang mutsilingon ang muzzle taping ang pagbutang na bla sang tape dira sa ulo-ulo sa ang nga para at least hindi masigurado masil sang maayo may proper ambing nga pagsulod ra o pag-tape sina Bombo Dennis nga dapat hindi na iya mapalupok kung wala iman niya sang rason suno sa PNP pa ginsiguro ni nga ginatapalan gini ang baba sa pusel sa mga pulis agod nga hindi sila makapalupok bisan pa o may arayas ang isa lang ginatawag naton makainom Bombo Dennis may temptasyon ka magpalupok man sa imong armas sa kung madumduman naton sa isa ka forum nga giniwat man sa PNP Public Information Chief Brigadier General Randolph Tuano kapag tape sang Mazol ang ginapropose sa isa ka meeting sa PNP bilang kabahin sang ilang security measures para sa holiday ginadugan pa sila sa PNP nga hindi ini para pamatukan ang pulis kundi para maprotektahan ang publiko ilabi na ang mga kabataan kag pumuluyo nga nagaselebrar sang Pasko kag bag-ong tuig ining indiscriminate firing isa gid ka delikado nga kahimtangan nga magahimo ang magresulta sa pagkasabad o kung kamatayon man gani sa mga inosente blabong Bodenes nga mga tawo gani ang ginahimo sa PNP tanan nga tika nga gud malikawan ini sa tion man sang selebrasyon Bombo Dennis suno pa kay katalogo magapangatubang sa nga matawag naton nga criminal case kag administrative case ang maglapas diri or may ara lang sa publiko nga magareklamo sa siniman nga pulis nga nagpalupok man Bombo Dennis apangte ang pagsiguro ang ginapamangkot man naton nabla ginakount na bala ang mga bala kung pila ka bilog ng dalon mo sa imong balay dapat pagbalik sila kompleto sa gihapon kag suno pa kay Police Captain Catalogo wala man Bombo Dennis kundi it is the community involvement ang makambal sila kung may ara sa nagpalupok or if ever nga nagpalupok hopefully hindi lang tani pero kung magpalupok kag may makaigo dra Bombo Dennis ang makuwaon ng bala kag i-record na to kag kung sino na ang posible nagakapyot sina Bombo Dennis kay na man ang lisensado sa dugang impormasyon aton lapatian ang payag ni Police Captain Judices Catalogo and Public Information Officer sang Negros Occidental Police Provincial Office. In the sense nga ginapabalo lang ang aton nga mga personnel and they were not allowed at this may criminal at saka administrative liability for those who are personnel that will use this firearm illegally or obviously in the process ng ato pag-celebrate natin sa youth kag New Year season. So bali somehow wala pa man naka-release subong pero most probably ano na nga mga date gina-release. Sir, lawig na sir nga wala kita no sir. Wala kita sa muscle taping. So ambot sa ngayon expected man subong katuig. Expected na mo sir nga walang ganun. Okay so if ever sir paano na paano na to naman masiguro nga ang aton nga mga kapulisan is wala ginapalupok ang armas sa New Year. Sir, monitor naton nato mga personnel. Now, if there is a complaint, immediately may ara kita sir nga ginatawagan ng inspection. Okay, so included ba na ang pag-count sa mga numbers dara sir sang bala daw mo sina? Sa number sa bala, tiya ato, sir gamay man lang nato nga sa bala. But this is importante na sir ang report sa public and there is an incident of illegal discharge of firearms. Kaya kung may ara sir automatic kita conduct an investigation. I-file nga kaso if ever ang palupok sir. Administrative sir. May ara kita administrative, may ara kita criminal mo illegal discharge of firearms. Okay. Ato dito ara sa officer naton ang pag-file natin sa kaso. Kung tama na kita may na-file nga kaso na sir sa mga personnel natin dahil nag-gamit sila firearm na wala sa purpose sa mandate natin sa law enforcement. Pero nagligad nga January 1 sir wala man Wala kita. Okay. Bombo RJ, balantayan diri pagid ang mga sibilyan tabla nga nagakapyot man sa unlicensed kag of course licensed sa firearms nga base bala kon tilaw sila nga patilawan tabi kinudugay na way kalupok no mo pinabalantayan ta Bombo RJ mo. Exactly Bombo Dennis kay ina ya matray sumudlay diri sa mga armas bla Bombo Dennis nga hindi lisensyado mabudlay ini trace kag wala ta nang kay kabalod naman kita mo nang isa sa mga
ginobra sa mga museo, especially sa mga nagkakapyot bala sining armas. Kag isa pa, ang pinakadelikado nga daan Bombo Dennis ang pagpalupok ang sa babaw bala, nakatutok ang armas sa babaw, ti posible nga pag-igo na to, pasaka, pagpalupok mo na, mag-igo dito sa pinakababaw, ya tapos may balik na kung isa nga tama, gid gadasig man, mas nagadasig pag tungod sa hangin man, kag pressure Bombo Dennis ang gravity, na nagatuga man kung isa sa mga pila ka mga insidente man Bombo Dennis, but hopefully we're praying nga subong ang wala lang Bombo Dennis. Pero as of now, muna gani, tama gid ka budlay man ang monitoring sa kapulisan naton community Bombo Dennis, tama gid ka importante sa pag-report sa mga amo sini. Sakto na, no? Ang pumuloy na magkabalo kung may ara sila ma-discoveryhan, makitaan nga mga liso sa bala, no? Sa ila area, ti-report nila kay kung may makita mo sila, papos na i-matrace kung di nagalin nga armas, kung armas sina ginalinan, lisensyado, pero kung unlicensed, ini mga tikpal or paltek, hindi mo kung firearms license mo, pag ginada, no? Kay bala naman naton nga may mga unlicensed firearms o ni mga paltek or mga homemade nga mga pusil nga sa posisyon sa nga pila naton nga ka mga sibilyan nga mo ni balantayan. So dapat ang mga vigilante man aton pumuluyo sa iladra sityo, barangay, kung sino dira nag-poses sa pusel, kag base, makapalupok sa iya pusel, ti dapat i-report nga sa kapulisan kay Takto Balbo Bardi, delikado. Kapag kapagwa sing liso sang bala sa punta sang pusel, wala na siya, hindi na siya magbikaw mo, bahala di ako sino maganya sina. Huwag na siya pangilala, o bata ka man, tigulang ka man, o nanok man, basta kung ara ka sa lagyan niya pag lupok sinayati, kung maigo ka na, kamalabot ka, ti malas ka Sa munang kadelikado, once nga gumawa na ang liso sang bala, gikan sa punta sa isa ka pusil, no? Munang may bumwadya kayo the last few years, no? Sa ato pag-monitor din sa bombo, celebration sa New Year, wala na gid man sing reported nga mga indiscriminate firing or may mga naobserbaran nga nagpalupok sa pusil, Bumbarje? Yes, Bombo Dennis, muna gani wala sang may na-record, kag wala man sang may nagreklamo Bombo Dennis regarding na sa may ara sang naigo diri nga arma naigo sang balalin sa top. Usually Bombo Dennis makita ta na bi arap lang imo balay daong isa it happened always sa mga dito sa mga madamo bala nga pamalay dito sa sentral sa Manila, dira sa Quezon City, may mga recorded na Bombo Dennis kang ila nga balay nagakabuslot tungod nga ang balang halin sa babaw nagatupa sa ila, may mga times nga may naigo man na Bombo Dennis. So kung natawo naton ining ila man nga diri sa Negros Occidental, wala man sang may record Bombo Dennis. However, nga ti ang monitoring gid kaga ila binagid ni ang well, it depends gyapon Bombo Dennis kay ti daw ang kapulisan depende sa ila kung ibalik nila ang muzzle tape sa subong man nga Pasko. Pero ti ang mga it also can help man Bombo Dennis although nga ti mambalaton nga ti may salig man sa kapulisan, pero kunti wala man lang niya sang mas maayo gid, wala man niya sang napalupok da. Wala gid iya sang problema Bombo Dennis kay may mga proseso man inabi ko na nga para mabala, para hindi mabala o para mabalaan rather kung nagpalupok ka man gid kun wala kaysa naman Bombo Dennis sa wala ya na muzzle tape Bombo Dennis. Salamat kid Bombo RJ. It is si Bombo RJ Kim Kasipin. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Importante kita nga mapuloy vigilante lang kita. Report na din sa ato kapulisan, sa ato ni barangay official kung sino na makitaan nyo na nga nagapalupok sa ila sini nga mga pusil. Hindi man selebrasyon sang Pasko o bagong tuwig, no? Basta sa ibang inadla kung may kitaan ka mo dira nga nagahimo sini, i-report gid sa mga otoridad kay tuman ina ka delikado. Alang-alang na tsimpo na ito, panagad siningaga si Pratuntunan Bombo Report 2nd edition. Christmas is a time for sharing,
giving gifts. Napulog kadlaw na lang nabilin bago mga botang adlaw sang Pasko. Christmas, we share the love. Nota pa lang din pagpalagin si Platutunan Bombo Report Second Edition. Tambay na kamo sa inyo center sa taon nga Bombo Network News. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubican. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kon bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yala sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable kinakabig bilang superfood. Manggaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Wala labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, 15 sa buwan ng Disyembre taong 2025. Mamaya ay umpisa na rin po ng simbang gabi. At sa atin pang Christmas countdown, eksaktong 10 araw na lamang po bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, sa ating balita sa ibayong dagat, shooting incident dun sa Bondi Beach sa Australia, target raw yung mga Hudyo dyan sa Australia at nag-iwan na ng 16 na kataong na italang nasawi ayon yan sa Prime Minister na si Albanese. Ang Department of Foreign Affairs naman kinumpirmang walang nasaktan na Pilipino sa pamamaril sa may Bondi Beach dyan sa Australia.
Ang Estados Unidos at iba pang mga bansa nagpahayag ng maring pagkundina sa panibagong illegal na aksyon ng Chinese Coast Guard dyan sa West Philippine Sea kung saan binomba ng water cannon ang mga mangingisdang Pilipino. Ay kampanal naman itutuloy ang talakayan sa 2026 national budget ngayong araw ng Lunes. Ang Department of Public Works and Highways umapila sa BICAM na ibalik ang 54 billion pesos na itinapyas sa budget dahil sa pagbaba ng construction materials price data. Sa ating balita pang karagdagan, si Vice President Sara Duterte tinawag ng panibago raw fishing expedition. Yung mga kasong inihain laban sa kanya nitong nakalipas na linggo, si Representative De Lima at ilang pang grupo. Sinabi naman na maaaring magamit yung mga reklamo sa ombudsman laban kay Vice President Sara Duterte kaugnay ng panibagong impeachment complaint sa pagsapit ng 2026. Ang Philippine National Police naman magdideploy ng 70,000 kapulisan para po yan sa pag-uumpisa ng simbang gabi ngayong araw. At sa ating balitang palakasan, Southeast Asian Games update, ang Pilipinas ay bahagyang bumaba ang rank nito sa medal tally pero ilang medal rounds ngayong araw inaasahan na magpapaangat muli sa status ng Philippine team. Live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Inihayag ni Australian Prime Minister Anthony Albanese ang pagkundina sa naganap na pamamaril sa Bondi Beach sa Australia. Tinawag niya itong act of evil antisemitism na naglalayong sakta ng mga miyembro ng Hudyo sa Australia. Ang insidente na nakapagtala na ng 16 na kataong nasawi ay naganap habang ipinagdiriwang ng mga Hudyo ang Pasko ng pag-iilaw o ang tinatawag na Hanukkah, kung saan nag-iwan ng takot at pangamba para sa mga Jewish community sa Australia. Sinisi naman ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at ng iba pang mga opisyal ng Israel ang pamahalaan ng Australia sa hindi sapat na pagtugon laban sa lumalalang antisemitism doon sa naturang bansa. Kinumpirma rin ng mga otoridad na ang pamamaril ay isang teroristang pag-atake. Ngunit hindi pa malinaw sa ngayon ang bilang ng mga salarin at kung ang kanila pong tunay na motibo. Sa kabilang banda naman ay hindi pa inilalabas ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng mga biktima upang bigyang galang na rin ang kanilang mga naulilang pamilya. Ayon kay New South Wales Police Commissioner Mal Lanyon, nagsasagawa na ngayon ang pulisya ng masusing investigasyon at hiniling sa publiko na huwag magkalat ng maling impormasyon patungkol sa insidente. Patuloy din ang mga panawagan ng mga otoridad na huwag magbahagi ng mga graphic video mula sa insidente sa internet. Kaugnay nito, binalot naman ng takot ang Jewish community sa Australia kung saan ang ilan sa mga ito ay gusto nang lumipat ng lugar. Kaugnay niya narito ang bahagi ng pahayag ng Australian Prime Minister Anthony Albanese. This is a targeted attack on Jewish Australians on the first day of Hanukkah, which should be a day of joy, a celebration of faith. An act of evil anti-Semitism, terrorism, that has struck the heart. Bahagi po yan ang pahayag ng Australian Prime Minister Anthony Albanese sa nangyaring shooting incident sa kanilang bansa. Okay pa rin yan mga kabombo, kinumpirma naman ng Department of Foreign Affairs na walang Filipino ang nasaktan kasunod ng pamamaril dyan sa Bondi Beach sa Sydney, Australia na nag-iwan na ng 16 na naitalang nasawi at marami din ang naitalang sugatan. Ang insidente mga kabombo ay naganap nitong weekend sa panahon ng isang pagdiriwang ng Hanukkah ng mga Jewish community at kung saan ay maraming tao ang nagtitipon-tipon. Ang nga kay New South Wales Police Commissioner Mali Anyon, isang pinaghihinalaan ang napatay doon sa naturang lugar at isa pa ang nasa critical din ang kondisyon. Iimbestigahan na mga kabombo kung may kasama pang pangatlong gunman ang naturang salarin. Natagpuan rin mga kabombo ng mga otoridad ang umano'y ginamit na improvised explosive device sa lugar at kinukundina naman ni Prime Minister Anthony Albanese ang naturang insidente na tinawag niya na isang targeted assault laban
laban sa Jewish community at nagpaabot naman ng pakikiramay ang Department of Foreign Affairs doon sa mga pamilya ng mga biktima at mismo doon sa mga nasugatan doon sa nasabing insidente at pinalalahanan naman ang Filipino community dyan sa Sydney na manatiling alerto at sundin ang mga abiso ng mga otoridad. Pinalalahanan din ang mga pangangailangan ng tulong ay dapat makipag-ugnayan sa Philippine Consulate General sa bahagi ng Sydney, dyan pa rin sa Australia. Samantala sa ibang balita, maniin pong kinundina ni United States Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson ang agresibo at ilegal na mga aksyon ng China Coast Guard laban sa mga mangingisdang Pilipino sa Sabina o Skoda Shoal sa West Philippine Sea. Sa isang pahayag sa kanyang official account online, sinabi ng US envoy na ang paggamit ng China Coast Guard vessels ng water cannon at pagputol ng anchor lines ng Filipino fishing boat ay naglagay sa buhay at kabuhayan ng mga mangingisdang Pilipino sa panganib. Pinuri rin ni Carlson ang Philippine Coast Guard sa agarang pagtulong sa mga biktima at sa pagtatanggol sa sovereign rights ng Pilipinas. Una nga rito, kinumpirma ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, na 3 mangingisdang Pilipino ang nasugatan matapos atakihin ng mga barko ng China Coast Guard at ng Chinese Maritime Militia ang kanilang mga bangka gamit ang water cannon at nagsagawa ng mapanganib na pagharang nito lamang pong nakalipas na linggo malapit yan sa Skoda Shoal sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Okay pa rin yan mga kabombo, nananawagan naman ang mga ranking house members dyan sa Kongreso, kabilang na ho yung grupong Young Guns sa international community na panagutin ang China sa mga tumitinding aggression sa bahagi ng West Philippine Sea. Ito ang naging pahayag ng mga mambabatas kabilang sa tinatawag nga na Young Guns ay sina Deputy Speaker Paulo Ortega V at yan ay mula sa lalawigan ng La Union, maging si Representative J. Kung Hoon ng lalawigan ng Zambales kasama ang mga Deputy Majority Leaders na sina Zia Alonto Adjong ng Lanao del Sur at Rog Gutierrez ng One Rider Party List at pati na si Ernix Junicio ng Lungsod ng Maynila. Binigyang diin ng mga mambabatas ang pangangailangan na ibalik ang rule-based dialogue sa pagtugon sa issue dyan sa China. Ang pahayag ay kasunod na rin ng insidente nitong weekend kung saan ay binombahan ng China Coast Guard ng high-pressure water cannons ang fishing boats ng ating mga mangingisdang Pilipino malapit sa Sabina Shoal o mas kilala sa tawag na Skoda Shoal na nagdulot yan ng malaking pinsala sa 2 bangka at nasugatan pa ang 3 mangingisdang Pilipino. Pinuri naman ng mga mambabatas ang Philippine Coast Guard sa kanilang pagtugon doon sa pagbibigay lunas sa mga biktima at iginiit ng agresyon ng China ay paglabag sa international law kabilang na ang United Nations Convention on the Law of the Sea at 2026 Arbitral Award na malinaw na kumikilala sa sovereign rights ng Pilipinas. Iginit nila na ang ganitong provocation ay banta sa kapayapaan at katatagan sa rehiyon at hindi dapat palampasin. Mariin din kinundina ng mga mambabatas ang panibagong pangharas nga ng barko ng China sa mga mangingisdang Pilipino sa may Skoda Shoal noong araw ng Biyernes. Matatandaan ngang nagresulta sa pagkasugat ng 3 mangingisdang Pilipino at pagkapinsala ng kanilang fishing boat matapos bombahan sila ng water cannon ng mga barko ng China Coast Guard. Ayon kay House Deputy Minority Leader at mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima, ang insidente ay naganap sa Skoda Shoal na malinaw na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Bukod sa pagkasira ng mga bangka at pagkawala ng kabuhayan ng mga mangingisdang Pilipino, inilagay rin umano sa matinding panganib ang kanilang buhay dahil sa mapanganib na aksyon ng China Coast Guard, kabilang ang agresibong pagmamaniobra laban sa mga sasakyang pandagat ng Philippine Coast Guard. Binigyang diin ng mambabatas na ito ang kauna-unahang pagkakataon na direktang ginamit ng China ang water cannon laban sa mga sibilyang Pilipinong mangingisda na anyay malinaw na paglabag o paglalapa ng agresyon ng China. Nababahala din si De Lima lalo at hindi lamang mga Philippine Coast Guard vessels ang tinatarget ng China Coast Guard kundi ang mga inosenteng mamamayan.
Nanawagan din ang mambabatas ng agarang aksyon mula sa pamahalaan upang ipagtanggol ang karapatan at kaligtasan ng mga mangingisdang Pilipino at pigilan ang patuloy na pang-aabuso sa loob ng sariling teritoryo ng Pilipinas. Hinimok din niya ang Philippine Navy na mas aktibo pa na ipagtanggol ang mga sibilyan sa loob ng Exclusive Economic Zone at paalisin ang mga dayuhang nangihimasok. Pinuri naman ni Dilima ang Philippine Coast Guard at ang mga kapwa mangingisdang Pilipino sa kanilang katapangan at malasakit sa mabilis na pagsagip at pagbibigay ng tulong medikal para sa mga nasugatan sa kabila pa ng nakaambang panganib. Samantala, sa isang pahayag din, sinabi ni Senator Risa Hontiveros na ang mga naging aksyon na ito ng China ay nagpapakita lamang ng malakas na intensyon nitong kamkamin ang mga teritoryong hindi nila pagmamay-ari kahit pa makasakit ito sa ibang mga tao. Dagdag pa ng senadora na hindi na nga nakakapaghanap buhay na maayos sa mga mangingisdang Pilipino dahil sa mga bantang dala ng mga Chinese vessels na ito sa West Philippine Sea ay sinaktan pa niya ang mga ito. Binigyang diin din ni Senator Hontiveros na hindi dapat maiwanang defenseless ang mga mangingisda ng Pilipinas at inihayag na dapat na magtalaga ng Philippine Army ng mas marami pang Coast Guard personnels at maging mga barko ang panig ng Pilipinas na maaaring sumama sa mga mangingisda sa West Philippine Sea. Dapat anya napunan ng malinaw na budget at sapat na suporta ang ganitong mga klase ng inisyatibo at huwag sana anyang hayaang walang proteksyon ang mga normal na mamamayan ng ating bansa na naghahanap buhay sa katubigan na sakop ng West Philippine Sea. Gate pa ni Senator Hontiveros, hindi lamang ito ang unang pagkakataon na may nasaktan ng mga naging paghaharas ng China at binigyang diin din na kailangan na maging handa ang Pilipinas dahil sa patuloy na pagsasagawa ng bansang China ng mapanganib at agresibong aksyon na pwedeng maglagay sa buhay ng mga mamamayan Pilipino sa alanganin. Sa iba pa nating mga balita, mga kabombo, itutuloy ngayong araw yung talakayan kaugnay ng 2026 national budget diyan sa bicameral conference. Ibig sabihin, dalawang kapulungan ng Kongreso yung hihimay po nito. At ano pa kaya mga asahan ngayong araw, mga kabombo? Alamin natin yan sa pag-uulat ni Bombo Anali Soberano. Itutuloy ngayong araw ang Bicameral Conference Committee December 15 sa pagtalakay sa panukalang 6.793 trillion na national budget para sa taong 2026. Tinalakay ng BICAM kahapon ang panukalang pondo ng Department of Public Works and Highways na dinaluhan ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Naantala ng ilang oras ang pagsisimula ng deliberasyon at talakayan dahil nagsagawa ng emergency meeting. Ang mga senador sa kalaunan, nagkaroon din ng emergency meeting ang House contingent na umabot sa 1 oras. Dapat sana magsimula ng alas 3 ng hapon ang BICAM, subalit nagsimula ito mag-aalas 5 na ng hapon kahapon. Tinalakay ng mga kongresista ang last minute na apela na ni DPWH Secretary Vince Dizon hinggil nga sa kanilang budget. Gumawa kasi ng last minute request o apela si Secretary Dizon na maibalik sana ang halos 54 billion na ibinawa sa kanilang budget dahil sa pagbaba umano ng Construction Materials Price Data o CMPD. Dahil dito, hiniling ni House Appropriations Committee Chairman, Representative Micaela Sonsing, na bigyan ng pagkakataon si Dizon na magpaliwanag ang hinggil nga sa kanyang apela. Pakinggan natin si Representative Micaela Sonsing. Due to inaccurate costing. So I think the concern of Secretary Vince is how the adjustment factor that was shared was applied in the projects. Ang posibleng mangyari kung ganun kalaki sa kasalukuyan o hindi ganun kalaki, kung ganun yung application sa iba't ibang mga proyekto na ginawa yung across the board na pag-deduct sa ibang mga project na hindi tinitignan isa-isa yung mga proyekto, posibleng hindi ma-implement yung mga proyekto. Ano ang implikasyon na ito? Imbes po na makatipid yung ating gobyerno, imbes po na ang pinupunterya lang natin ay yung parte na overpriced, ang mangyayari po, hindi talaga ma-i-implement yung kabuuan ng proyekto. Humingi po ako na
Sa panig naman ng Senado, inihayag ni Senate Committee Chairman on Finance, Senator Sherwin Gatchalian, na ang kanilang desisyon ay hindi nila sariling research, kundi ito ay mula mismo sa datos na ibinahagi ni Secretary Dizon ng Department of Public Works and Highways. Sinabi ni Gatchalian, bihirang-bihira na mag-imbita ng resource speaker sa BICAM. Binatikos naman ni Senator Amy Marcos si Dizon dahil sa biglang pag-iba ng kanyang mga pahayag. Banat ng Senadora, si Dizon ay hindi isang engineer kundi isang ekonomista at isang political aide. Suportado naman ng ilang mga senador na imbitahan si Dizon sa BICAM. Pakinggan natin si Senator Sherwin Gatchalian. Pa ang gumawa. No? At dahil maraming nangyaring hindi magaganda o anomalya doon sa kanyang administrasyon at nakita naman ho natin yung issue ng flood control, issue ng mga SOP, issue ng mga overpricing, issue ng lagayan, issue ng ghost projects. Tinanong namin ito kay Secretary Vince Dizon dahil siya na yung pumalit na bagong kalihim po ng DPWH. Tinanong ho namin yan. Senator Lauren was there in the 2 hearings about this issue of overpricing. During that hearing, sinabi niya na meron ngang overpricing in the past. No? At meron ngang mga presyo na hindi naman tama sa presyo ng panahon. Ibig sabihin, mas mababa ang presyo ngayon. So sabi niya, dahil mas mababa ang presyo ho ngayon, yung presyong nasa loob ng budget, mas mataas yun kumpara sa presyo ngayon. Kaya nga ho sila nag-issue nitong bagong Construction Materials Price Data, CMPD. No, nag-issue ho sila nitong CMPD. Umapela naman si Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon sa Bicameral Conference Committee na ibalik nga ang 54 billion na ibinawas sa budget ng ahensya dahil nga sa pagbaba ng Construction Materials Price Data. Ginawa ni Dizon ang apela sa pamamagitan ng biglaang pagharap sa BICAM sa ikalawang araw ng deliberasyon ng budget kahapon. Ayon sa kalihim, ang malawakang bawas ng 54 billion ay nakakaapekto sa humigit kumulang 10,000 projects ng ahensya at magreresulta sa kakulangan ng pondo at posibleng hindi ito maipapatupad. Ipinaliwanag ng kalihim na ipinag-utos ng Department of Public Works and Highways ang pagbaba ng presyo ng mahalagang construction materials gaya ng espalto, semento, bakal, graba sa pamamagitan ng updated na CMPD. Pansamantalang sinuspende ang sesyon at ipinagliban ang deliberasyon hanggang ngayong araw ng Lunes o magsisimula ito mamayang hapon. Hindi pa rin naaprubahan ang 2026 budget ng Department of Public Works and Highways. Target maisusumite sa Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang enrolled copy ng 2026 General Appropriations Bill bago magpasko. Pakinggan natin si Secretary Vince Dizon. Hindi po totoo na ibinabalik na po ng DPWH yung dating presyo. Hindi po totoo yun. Nakita ko po yun sa social media kahapon pagkatapos namin ilabas ang statement, narinig ko din po ngayon. Hindi po totoo yun. Ang presyo po na ibinibana natin ay hindi ibabalik sa lumang mas mataas na presyo. At sa tingin ko po, dahil sa reforma ng Pangulo, hindi na ito imababalik in the future. Dahil sino pa pong presidente o DPWH secretary ang pwedeng magbalik nito na ngayon na naibaba na natin sa tamang presyo. Yun po ang unang-una. Ikalawa po, wala pong ibang project na ipinapabalik ang DPWH. Wala po. Whether flood control project or kahit anong project, wala po tayong laman, wala pong laman yung ating kasulatan kay Senator Win Gatchalian at sa House Contingent na nagsasabi na pinapabalik po natin ang iba't ibang mga proyekto. Wala po tayong pinapabalik na kahit anong bagong proyektong tinanggal. Si DPWH Secretary Vince Dizon. Okay, Bombo. Yes, Bombo Dennis. Okay. Maliban sa pagtatapos ng budget para sa Department of Public Works and Highways, ano pa yung inaasahan na may sasala ngayong araw dahil inabot ng gabi itong kahit linggo, no? So ngayong araw, ano yung mga ahensya na nakaschedule?
ipagpapatuloy pa rin yung discussion, Bombo Dennis, dito nga sa DPWH. Ito yung construction materials price data. Dahil dito sila nagkaroon kahapon ng medyo matagal dahil nag-emergency meeting nga yung Senado kahapon, yung mga senador, at dahil nga sa ayaw nilang ibigay itong hinihiling na last minute request ni Secretary Vince Dizon. Pero ayon naman sa bersyon ng Kamara, nag-emergency meeting din kahapon itong mga congressman natin na kanilang tinalakay kung paano ba, anong gagawin kasi nga hindi sila magkakasundo dito nga sa hiling na construction materials price data, Bombo Dennis, dahil nga kapag hindi daw ito maibigay, may mga mahigit na 10,000 mga proyekto ng DPWH ang hindi may implement dahil nga sa kakulangan ng budget. So kaya nga ang last minute request ni Secretary Dizon na ibigay ito sa kanila. Gayunpaman, tumanggi ang Senado, parang naninindigan ngayon ang Senado na hindi nila ito bigay dahil nga doon sa sinagawa nilang briefing, no, yung pagdinig dito nga sa budget ng DPWH ay mismo kay Secretary Dizon ang nagsabi na bawasan dahil nga overpricing. Ngayon, umaalma nga si Senator Amy Marcos dahil sabi niya ay bakit bigla ka na lang nag-iba ng ihip ng hangin ngayon? Noong kasagsagan ng budget deliberation, sinasabi mo bawasan. Ngayon, hiling naman last minute ibalik. So, sabi ni Senator Amy Marcos, baka sa susunod na buwan, iba na naman ang magiging pahayag ni Secretary Dizon. So, ito nga, Bombo Dennis, no? Kaya nga siguro mamaya ay talagang tatalakayin nila ito. Wala pa namang ibang agenda, Bombo Dennis, dahil nga ang focus nila ngayon ay pag-usapan itong budget ng Department of Public Works and Highways dahil nga sa kontrobersiyang kinakarap nito, lalo na sa flood control projects at iba pang mga proyektong may mga overpriced, Bombo Dennis. Okay, final point, Bomboan. Hanggang kailan yung bicameral conference na gagawin? Ang schedule na ibinigay sa atin hanggang ngayong araw na lamang yan, Bombo Dennis. So, ibig sabihin, ngayong araw tatapusin nila itong bicameral conference dahil may mga timeline din silang dapat sundin dahil bago magpasko or dapat bago magtapos ang taon ay maipapasa na ito kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At para kanya nang isertipikehang itong bill natin, no? Itong ating General Appropriations Bill ay para mapirmahan na at malagdaan na ng Pangulong Bongbong Marcos. So kailangan nilang tapusin ito ngayong araw, ang huling araw ng BICAM, Bombo Dennis. Sige, with that, maraming salamat, Bomboan. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Inaprubahan naman po ng Bicameral Conference Committee ang 33 billion pesos na pondo para sa mga farm-to-market road projects sa ilalim ng panukalang 2026 National Budget. Ang desisyon ay ginawa nitong nakalipas na araw ng Sabado matapos ang 2 oras na deliberasyon. Ipinanukala ni Representative Micaela Swansing ng House Appropriations Committee na ibalik ang 32 billion pesos mula sa bersyon ng Kamara. Ngunit ang Senado ay nag-aproba lamang ng 16 billion pesos na kapareho ng nakasaad sa National Expenditure Program para sa susunod na taon. Ipinahayag naman ng ilang senador tulad ni Senator Pia Cayetano, Doreen Legarda, Amy Marcos at Erwin Tulfo ang kanilang mga pangamba ukol sa posibleng korupsyon at accountability sa implementasyon ng mga proyekto, lalo na't ang Department of Agriculture na ang magpapatupad ng mga ito, isang tungkulin na dating hawak ng Department of Public Works and Highways. Ayon kay Senator Amy Marcos, may limitadong tauhan ng Department of Agriculture na may 65 katao lamang sa buong Pilipinas. Kaya't nagdududa siya kung kakayanin ba ng ahensya na pamahalaan ang malalaking proyekto. Tiniyak naman ni Representative Swansing na magkakaroon ng karagdagang pondo para sa mga administrative costs at magdaragdag pa ng mga validators at inspectors mula sa Bureau of Agricultural and Fisheries Engineering. Nagbigay din si Senator Kiko Pangilinan ng garantiya na ang mga proyekto ay isasagawa ayon sa National Farm-to-Market Road Network Plan at may mga safeguards tulad ng Transparency Portal at Citizens Participatory Audit upang tiyakin ang transparency at maiwasan ang overpricing.
Samantala, inaprubahan din ang panukalang mag-partner ang Department of Agriculture sa mga local government units o gumamit ng public-private partnerships para sa implementasyon ng mga nasabing proyekto. Sa dagdag lang balita, ikinagalak naman ni Department of Education Secretary Sani Angara ang pagkakaaproba ng 961.3 billion pesos na budget ng kagawaran. Ayon kay Angara, ang pondo ay magbibigay ng mas maraming suporta sa mga guro, mas maraming oportunidad para sa mga kabataan at magsusulong din ng mas matibay na pundasyon para sa pagtuturo. Ang bagong budget ay dinagdagan ng nasa mahigit 80 bilyong piso mula yan sa orihinal na alokasyon sa National Expenditure Program. Ayon kay Nueva Ecija Representative Micaela Swansing ng House Appropriations Committee, ay kailangan ng naturang mga karagdagang pondo upang mas mapalakas pa mga programa ng pamahalaan sa sektor ng edukasyon. Batay nga sa report ng Bicameral Conference Committee, nasa 57.3 billion pesos ang inilaan para naman sa basic education facilities at yung mga programa na nakapaloob dito at pagpupondo yan sa construction ng mahigit 40,000 classrooms sa susunod na taon sa iba't ibang mga lugar. Usapang food supplement for kids muna tayo. Nasabi mo na ba at some point sa buhay mo, buti na lang ang tangkad ko? Hanggang ngayon, yan ang hiling ng mga moms para sa kanilang kids. Buti na lang may Cherry Fur Syrup na may CGF, tulong sa proper growth and development ng mga chikitings. With proper diet and exercise, meron pang lysine, taurine at essential vitamins. Kaya sa bawat complement sa height nila, proud na proud si Mommy. Mahalaga pong paalala, ang Cherry Fur Syrup ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tuloy-tuloy tayo sa atin pang mga balita. Kinumpirma ng Philippine Embassy sa Portugal na wala pa rin silang natatanggap na kahit anumang impormasyon sa kung nasaan ang eksaktong kinaroroonan ng nagbitiw na si Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co. Ayon yan sa Department of Foreign Affairs. Ayon nga kay spokesperson Angelica Escalona, wala pa rin naibibigay na impormasyon o kaya ay ulat ang embahada ng ating bansa sa naturang lugar na makakatulong para malocate ang dating mambabatas. Ayon kay Escalona, ang kanilang pagkansela sa pasaporte ni Ko ay agad na magbibigay ng pagkakataon para naman ma-step up ang kanilang mga hakbang at katuwang ang Bureau of Immigration pati na ang Philippine Center o Transnational Crime na siya namang magbibigay ng impormasyon sa International Crime Police Organization o yung kilala sa tawag na Interpol. Matapos nito ay isa sa ilalim na sa alert system sa lahat ng international borders ang pasaporte upang ma-monitor ang paglabas at pagpasok sa iba pang mga bansa. Sa kabila nito ay hindi naman muna masagot ng Department of Foreign Affairs kung mayroon nga ba na ibang pasaporte o yung tinatawag na foreign passport. Itong si Ko, dahil depensa ni Escalona, hindi lahat ng Pilipino na nakakakuha ng foreign citizenship ay iniuulat ng ganito mga development sa kanilang tanggapan. Samantala, ayon naman sa Department of Interior and Local Government, patuloy pa rin nilang iniuugnay o nakikipag-ugnayan sila sa Portugal o yung kanilang counterpart dahil sa paghihinala na mayroong Portuguese passport ang dating mambabatas. Nauna na, mga kabombo, ay diniklara na bilang fugitive from justice ng Sandigan Bayan itong si Elizalde Co, habang ang National Bureau of Investigation naman ay humihiling na ng red notice para sa Interpol laban sa dating kongresista. Sa dagdag pa nating balita, may posibilidad na makasama rin sa kasong crimes against humanity sa International Criminal Court laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang abogado mula sa Pilipinas na si Attorney Ross Tugade, ang pinakabagong Filipino lawyer na accredited ng
ng International Criminal Court bilang assistant to counsel. Ayon nga kay Attorney Tugade, posible na ito ay sa technical na aspeto matapos siyang mapasama sa listahan ng mga accredited lawyers ng International Criminal Court. Gayunman, iginit niya na ang kanyang paglahok ay nakadepende pa rin sa magiging desisyon, estratehiya at pagkakaisa ng mga biktima na kasalukuyan hong kinakatawan doon sa korte. Bagpaman, ang naturang pagkaka-credit ay aktibo na tumutulong ito si Attorney Tugade sa mga biktima ng war on drugs sa pamamagitan niya ng Duterte Panagutin Network. Katuwang ang kapwa International Criminal Court Assistant to Counsel na si Attorney Cristina Crisi Conti at partikular na sa pananaliksik at technical na aspeto ng naturang kaso. Gayun din, halos isang dekada na ang nakalipas ay tinulungan ni Attorney Tugade ang mga biktima ng martial law na makakuha ng karampatang reparation na bayad pinsala para sa kanila. Bilang isang human rights lawyer na may malawak na karanasan sa international criminal law, ay sinabi ni Attorney Tugade na ang kanyang pangunahing may aambag sa ngayon ay ang kanyang kadalubhasaan sa pagbuo ng mga kaso may kinalaman sa crimes against humanity, war on drugs at pati na war crimes. Ganon din mga kabombo, yung iba pang mga aspeto na kinakailangan at may hahambing din sa sistema ng Pilipinas. Sa kasalukuyan ay tinapos na ng abogado ang kanyang Doctor of Philosophy Studies sa bahagi po ng Australia. Samantala, sa Mariin naman pong binatikos ni Caloocan Bishop at Cardinal Pablo Virgilio David ang pagtaas ng pondo ng medical assistance to indigent and financially incapacitated patients o MAIFIF ng Department of Health na kanyang tinawag na isang paglabag sa dignidad ng mahihirap. Ginawa ng Kardinal ang pahayag kasunod ng desisyon ng Bicameral Conference Committee na itaas ang pondo ng naturang tulong pinansyal sa 51 billion pesos sa susunod na taon mula sa 42 billion pesos ngayong 2025. Isang hakbang na ayon sa mga civil society group ay anyo ng pork barrel at patronage politics. Ayon kay Cardinal David, umaasa ang MAIFIF sa mga guarantee letter ng mga politiko na nagbibigay sa kanila ng kapangyarihang magpasya kung sino, magkano at kailan makakatanggap ng tulong. Anya, bagamat tila makatao sa papel, sa aktual ay isa lamang itong health pork barrel na taliwas sa mga naunang desisyon ng Korte Suprema laban sa pork barrel system. Gate pa ng Kardinal, ginagawang pabor sa halip na karapatan ng serbisyong pangkalusugan at itinuturo umano sa may hirap na ang tulong ay nakadepende sa koneksyon sa kapangyarihan. Dahil dito nasasaktan niya ang dignidad ng may hirap at nababahiran ang dangal ng pampublikong tanggapan. Kaugnay nito, nananawagan si Cardinal David sa Kongreso na talikuran ng pork barrel at tiyakin na ang mga tulong medikal ay direktang may pagkakaloob sa pamamagitan niya ng PhilHealth at mga ospital ng Department of Health nang walang pakikialam ng mga politiko. Gate ng Kardinal, ang may sakit ay dapat gamutin dahil sila ay may sakit at hindi dahil sa meron silang kakilalang politiko. Samantala, tinawag naman ni Vice President Sara Duterte na fishing expedition na naman ang mga bagong kaso o criminal complaint na isinampalaban sa kanya kaugnay ng umano'y maling paggastos ng 612.5 million pesos ng confidential funds mula sa Office of the Vice President at Department of Education na minsang pinamunuan din nitong si Duterte. Ayon sa pangalawang Pangulo, ang mga nagsampa ng kaso ay nagsusumikap na i-weaponize ang mga akusasyon upang magbukhang may legal na batayan ang investigasyon. Magugunitang kabilang sa mga nagsampa ng kaso ang leaders ng civic society groups at iba pa mula sa panig ng simbahan at anti-corruption advocates. At inakusahan si Vice President Duterte ng plunder, bribery, malversation of public funds at graft matapos naman ang aligasyon ng pag-divert, maling paggamit at pagtatago ng mga pondo na nakalaan para sa naturang programa. Git pa ng pangalawang Pangulo na ang mga bagong kaso ay bahagi ng isang malawak na pamumulitika upang i-discredit siya at igiit ang tunay na layunin
layunin lamang ay itago ang mga isyu ng plunder sa kasalukuyang pamahalaan. Matatandaan na una nang idiniklarang unconstitutional ng Korte Suprema noong Hulyo ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte dahil sa paglabag sa one-year bar rule, bagay na kinontra naman ng ilang miyembro ng kapulungan. Kung kaya't patuloy na ipinaglalaban ng Vice Presidente, ang kasong ito ay wala raw basihan at naglalayon lamang na patahimikin siya sa gitna na rin ng isyu ng katiwalian sa pamahalaan. Samantala, maaari daw maging batayan para sa panibagong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ang isinampang reklamo laban sa kanya at 15 iba pa sa ombudsman ayon kay mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima at isang grupo. Ang mga reklamong isinampa sa ombudsman ay plunder, graft, bribery at malversation dahil sa umano'y sistematikong maling pamamahala ng 612.5 million pesos na confidential funds, kung saan kabilang sa sinampahan ng reklamo sina Office of the Vice President Chief of Staff Zulaika Lopez at dating Department of Education Undersecretary Michael Poa. Ayon sa isa sa mga complainant, matibay ang ebidensyang hawak nila na maaaring mauwi sa kaso sa Sandigan Bayan o kaya naman ay impeachment case. Sinang-ayunan ni Representative Laila de Lima ang pahayag ng complainant na mas malakas at mas nakatuon sa ebidensya ang mga bagong reklamo laban sa Vice Presidente. Ayon sa mambabatas, pwede ring magsilbing basihan nito para sa impeachment. Samantala, nauna nang itinanggi ng pangalawang Pangulo ang akusasyon at tinawag itong fishing expedition at ginit niyang may sapat na ebidensya at testimonya na susuporta sa kanya. Mamaya mga kabombo at mga ka-Star Nation, meron ho tayong magiging panayam. Kaugnay naman ang ilang mga mahalagang usapin at mga development natin tinutugay-gayan dito sa ating bansa. Maya-maya lamang mga kabombo at mga ka-Star Nation. Ito yung kinalaman pa rin dun sa mga kaso na isinampa laban kay Vice President Sara Duterte at iba pang mga usapin. Samantala, sa ibang balita. Samantala, sa inaabangan nga po ang tradisyonal na pagsisimula ng simbang gabi ngayong Lunes, magtatalaga po ng halos 70,000 na tauhan ang Philippine National Police para po yan sa umpisa ng simbang gabi na magtatagal po yan yung simbang gabi mula December 15 hanggang December 23 at ang Misa de Gallo naman mula bukas December 16 hanggang December 24. Ang mga pulis ay nakatakdang italaga sa mga simbahan at iba pang mga lugar na posibleng dagsain ng publiko para matiyak ang kaligtasan po yan ng bawat isa sa gitna ng ganitong panahon. Sa isang pahayag, inihayag din ni Acting Philippine National Police Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatis Jr. na mas papalakasin pa ng pambansang pulisya ang mga pagsasagawa nila ng patrolya, pagpapatupad ng checkpoints at paglalagay ng mga mobile units sa mga paligid na sakop ng simbahan. Kasabay nito ay pinapalakas rin ng pambansang pulisya ang kanilang ugnayan sa mga lokal na pamahalaan, mga opisyal ng barangay at simbahan para sa mas maayos na crowd management at mabilis na pagresponde. Samantala, kabilang naman po sa mga binabantayan ngayon ng PNP ang mga insidente ng pagnanakaw, pickpocketing at maging ang daloy ng trapiko sa paligid ng mga simbahan. Pinaghahandaan din ng Philippine National Police ang mga posibleng na fire hazards at maging iba pang mga emergency para sa agarang pag-aksyon sa panig ng pulisya. Tiniyak rin po ng PNP sa publiko na sila ay nakabantay at handang magbigay ng seguridad para sa mas maayos at makabuluhang pagdiriwang. Karagdagan pa mga kabombo sa ating mga balita, sinuportahan din ng Department of Agriculture ang mga naunang pahayag ng Department of Trade and Industry na kasya ang 500 pesos para makabili ng mga panghanda sa panahon ng Noche Buena. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary for Agribusiness, Marketing and Consumer Affairs na si Attorney Genevieve Guevara, ay posible ito kahit sa isang pamilya na binubuo ng 5 miyembro, ngunit nakadepende pa rin sa kung anuan ang kanilang gustong ihanda. Ito ay bunsod na rin ng mga kasalukuyan hong presyo ng mga bilihin sa merkado, kagaya ng karne ng baboy na naglalaro sa pagitan ng 300 na mahigit at yung presyo ng manok na nasa pagitan ng mga ng 180 to 200 ang presyo. Kaugnay nito mga kabombo ay hinikayat naman
ni Guevara ang publiko na piliin yung pamimili doon sa mga kadiwa stores kung saan ay mas bababa ang presyo ng halos 20 hanggang 30% kumpara sa mga bilihin sa mga palengke at mall at para makatipid din yung ating mga kababayan at makatulong naman sa mga lokal na magsasaka. Samantala, binigyang diin ni Guevara na bagamat sa loob ng 500 piso ay magiging limitado ang pagpipilian. Anya, ang pagpili ng mga pagkain at yung nasa mababang halaga ay makakatulong na rin para sa pagpapalawak at paggamit ng mas maraming paraan ng budget na ginagawa ng ating pamilya para naman higit pang makatipid. Bombo Sports News. Mga kabombo, muling nagbulsa itong Pinay na si Agatha Wong ng kanyang ika-6 na gintong medalya sa nagpapatuloy po na 2025 Southeast Asian Games matapos naman ang matagumpay na Taijian event nitong hong araw ng linggo. Nadagdagan ito sa kanyang tagumpay at yan ay makaraan ang edisyon ng Southeast Asian Games kung saan ay patuloy niyang ipinakita ang kahusayan sa naturang larangan sa palakasan. Samantala, ang Philippine Judo Team naman ay nagwagi ng isa pang gintong medalya sa mixed team event. Kasunod ng tagumpay ni Chino si Tankutchan noon pong araw ng Sabado. Nagtapos naman ang kupunan ng ating bansa sa kanilang kampanya na may 2 gintong medalya, 3 pilak at 2 bronze medals. Inaasahan naman na mas krusyal ang mga laban ngayong araw dahil po sa mga malalaki pang event na ating antabayanan. So posible pa na magkaroon ng mga pagbabago yung ating medal standing. Sa ngayon ay nasa pang-6 na pwesto ang Pilipinas. Ito mga kabombo doon sa mga kababayan natin. Naka-flash sa ating TV screen, sa ating Facebook Live at sa ating YouTube Live yung ranking ng yung medal tally natin as of this morning at nasa number 1 ang Thailand with 132 gold medals at Indonesia 43 gold medals, Vietnam ay 34, Singapore ay 27, Malaysia 20, ang Philippines 17 with overall na bilang ng medalya ay 118 dahil meron naman tayong 32 silver medals and meron din tayong 69 bronze medals. Kasunod natin ang Myanmar, ang kasunod ay Laos, Brunei at Timor-Leste ay wala pa rin gold medal sa kasalukuyan. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, kaugnay ng nagpapatuloy na Southeast Asian Games dyan pa rin sa bahagi ng Thailand. Mga kabombo ka-Star Nation, sa ikatlong linggo po ng ating Christmas Around the World Special, tunguhin naman po natin ang isang bansa na matatagpuan sa Middle East, ang Israel. Ito po ang bansa kung saan mababalik tanaw ang pinagmula na mahalagang kaganapan sa likod ng kwento ng Pasko. Narito po ang aking inihandang special report. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Habang kaliwat kanan ng makukulay na ilaw, himig ng carols at kasiyahan sa iba't ibang bahagi ng mundo tuwing Disyembre, may isang bansa kung saan ang Pasko ay higit pa sa dekorasyon at regalo. Dito mababalik tanaw ang pinagmula ng mahalagang tagpo sa likod ng kwento ng Pasko, ang Israel. Matatagpuan ang Israel sa Southern Levant region ng Kanlurang Asya. May border sa Lebanon sa parting hilaga, Syria naman sa hilagang silangan, Jordan sa silangan at Egypt sa timog kanluran. Ang Jerusalem ay tinuturing na government seat claimed capital ng Israel, habang ang Tel Aviv naman ang pinakamalaking urban area ng Israel at economic center. Ang bansang ito konsidera bilang Holy Land dahil sa sentral ito sa kasaysayan ng 3 pangunahing relihiyon, ang Judismo, Kristyanismo at Islam. Mayorya ng populasyon sa Israel ay Jewish na nasa 73 to 75%.
18% naman ay mga Muslim at 1.9% lamang ang Kristiyano. Tinatawag din ng Israel bilang the Promised Land o ang lupang pangako ng Diyos sa kanyang chosen people. Tahanan ng Israel na maraming biblical site, kaya't ang pagbisita sa bansang ito tuwing Pasko ay talaga namang kakaibang experience. Dito makikita at mararamdaman ang presensya ng mga sagradong lugar mula sa Jerusalem hanggang Nazareth, kung saan ginaganap ang tradisyonal na simbang gabi, prosesyon at pilgrimage tuwing Pasko na dinarayo ng libo-libong deboto mula sa iba't ibang mga bansa. Pero ano nga ba ang koneksyon ng mga lugar na ito sa kwento ng Pasko? Base sa New Testament, sa Nazareth naganap ang Annunciation o ang pagpapakita ni Anghel Gabriel kay Birheng Maria at inanunsyong magdadalang tao siya sa kapangyarihan ng banal na Espiritu at isisilang si Jesus, ang anak ng Diyos. Sa kasalukuyang panahon, ang Nazareth ang may pinakamalaking bilang ng mga Kristiyanong Israelis. Ayon kay Bombo International News Correspondent sa Israel na si Marvin Lumbay, maluwag na niyayakap sa naturang syudad ang selebrasyon ng Pasko. Dito po ang pinagmulan po kung saan po ang Kristyanismo. No? Nandito po ay pinanganak po si Jesus. No? Although hindi naman po sa mismong Israel, no? Sa Bethlehem po siya mismo pinanganak, pero ang pinagmulan po ng kanyang magulang ay galing po sa Nazareth, no? Kung which is marami pong mga Christian po doon ngayon. Wini-welcome naman po nila dito ang Kristyanismo. Crucial din ang papel ng Jerusalem sa kwento ng Pasko dahil dito unang nagtanong ang tatlong haring mago tungkol sa bagong silang na hari ng mga Hudyo. Kaya't hindi mapagkakaila na sa tuwing Pasko, dinarayo ng mga turista ang mga lugar na ito para ipagdiwang ang Pasko dahil iba din talaga ang feeling ng makatapak sa lugar kung saan tunay na nangyari ang mga nababasa natin sa Biblia. Ramdam na po ang Christmas po dito, although nagbukas na po ang mga ibang lugar po ng mga Christmas lights po nila. No? Katulad na lang po sa Jerusalem ay nag-umpisa na po noong November 30 ang Christmas light presentation po dun sa Jerusalem. Located po ito dun sa King David Street sa YMCA. Maliban nga sa Nazareth, ninarayo din kapag Pasko ang Ben Gurion Boulevard na matatagpuan sa charming city ng Haifa. Mayroon din pong malaking Christmas tree na tinatayo po doon sa Ben Gurion Boulevard. Ito po ay sa magandang view po ito sa pagkatayuan. Hindi rin pinapalagpas ng mga Israelis maging ng ibang mga lahi na mabisita ang mismong lugar kung saan ipinanganak si Jesus, ang Bethlehem. Sa Bethlehem na sentro ng kwento ng Pasko, tampok ang Midnight Mass sa Church of the Nativity, kung saan sinasabing nakalagak ang mismong lugar ng kapanganakan ni Jesus. Bagamat ang Bethlehem ay hindi parte ng Israel, kundi isang syudad sa West Bank sa Palestine, 10 kilometro ang layo mula sa timog ng Jerusalem. Ayon kay Bombo International News Correspondent Marvin, malayang nakakapasok dito ang mga Israelis at mga turista. Yun nga lamang ay mahigpit ang seguridad na ipinapatupad. Malaya naman pong nakakapasok, ma'am, lahat ng turista na papunta po doon. Pero pagbalik po doon sa border, nagchichik po sila. Mayroon pong tinichik na mga turista. Depende po sa pag-aakyat po ng mga border police po mula po sa Israel. So, mahigpit din po ang seguridad na papasok papunta sa Israel. Pero papalabas po ay makakalabas po kayo papunta doon. Siyempre, hindi din pinapalagpas ni Bombo International News Correspondent Marvin na ipagdiwang ang Pasko sa pamamagitan ng pagbisita sa Bethlehem. Sa katunayan, sa darating na December 19, ay kanila itong pupuntahan. Ngayong 19, pupunta din po kami. Halos kalimitan naman po ay napunta po kami doon tuwing December. No? Kasi doon po, sa akin po, doon po ko sineselebrate yung Christmas. No?
At bukas na po yun, nag-open na po, mayroon na pong Christmas lighting po doon sa mismong manger po, no? Sa Manger Square. Malapit po to sa Nativity Church. So mayroon din pong misa po doon, no? Lalo na pag December 24, nung pagsalubong po mismo sa kaarawan ng Panginoon. Hindi rin mawawala ang pagkain sa anumang pagdiriwang. At sa Israel, tampok ang mga pagkaing may halong Mediterranean at Middle Eastern flavors tulad ng lamb dishes, kanafe, ang hummus, ang olives at matatamis na tinapay. Madalas tumapat ang Pasko sa panahon din ng Hanukkah, ang Jewish Festival of Lights, na nagtatagal din ng 9 na gabi tulad ng simbang gabi sa ating mga Katoliko. Ngayong 2025, nagsimula na ang Hanukkah kagabi, December 14, hanggang sa gabi pa yan ng December 22. Dahil dito, minsan ay sabay ang kasiyahan ng dalawang pananampalataya, kaya nagiging mas makulay ang panahon sa Israel. Kahit hindi lahat ay Kristiyano, marami ang nagbibigay respeto sa okasyon, lalo na sa mga lugar na may magkahalong relihiyon. Ang Pasko sa Israel ay paanyaya na bumalik sa pinagmulan ng pag-ibig, kapayapaan at pag-asa. At sa lugar kung saan unang sumikat ang tala ng Bethlehem, nananatiling buhay ang pangakong dala ng kapanganakan ni Jesus. Isang mensahe na hindi kayang paliitin ng panahon, kultura o distansya. Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Mga kabombo, sa atin muna ang showbiz balita. Bombo Ever? Ginawaran po ng Presidential Commendation ang K-pop supergroup na BTS sa 5th Korea Good Donation Awards dahil sa kanilang Love Myself initiative ayon sa kanilang music label na Big Hit Music. Ang BTS ang kauna-unahang Korean artist na tumanggap ng naturang parangal. Ang awarding ceremony ay pinangunahan ng Ministry of Interior and Safety ng South Korea na nagbibigay pagkilala sa mga individual at grupong nagtataguyod ng kabutihan at kultura ng pagkakawanggawa sa lipunan. Sa isang pahayag, sinabi ng BTS na isang karangalan para sa kanila ang naturang pagkilala at inialay ang parangal sa kanilang fans na ARMY. Sabay pangakong ipagpapatuloy ang kanilang advokasya para sa positibong pagbabago. Una rito, inilunsad noong taong 2017 ang naturang inisyatibo katuwang ang UNICEF Korea. Layunin ng Love Myself campaign na isulong ang pagmamahal sa sarili at waksan ang karahasan laban sa mga bata at kabataan. Lumawak na ito sa 155 countries, umabot sa mahigit 100 milyong katao at nakalikom ng humigit kumulang 9.2 billion won para sa Global Child Protection Program ng UNICEF. Samantala, inanunsyo rin ng BTS na naghahanda na sila para sa isang world tour at bagong album na ilulunsad sa spring ng 2026. Sa dagdag natin mga balita, mula naman sa ating mga himpilan, yung mga reklamo laban kay Representative Romeo Momo ay dagdag pang ipinaliwanag ng complainant kung bakit humantong sa pagsasampa ng patong-patong na complaint. Narito ang naging panayam ng Bombo Radio Butuan. Ang nakuhang General Information Sheets mula sa Securities and Exchange Commission o SEC ang naging matibay na ebidensya ni Attorney Mary Helen Polinar Sevra para kasuhan ng graft at plunder si Surigao del Sur 1st District Representative Romeo Momo Sr. sa Office of the Ombudsman. Sa eksklusibong panayam sa Bombo Radio Butuana, sinabi ni Attorney Zafra na hindi totoo ang pahayag ni Congressman Momo na ang kaso ay politically motivated. Ayon sa kanya, mula pa noong 2019, sila humihingi ng Certified True Copy ng General Information Sheet o GIS mula sa Securities and Exchange Commission o SEC. Ito ang taunang disclosure document na isinumiti upang i-update ang SEC tungkol sa kasalukuyang corporate structure
pagmamayari at mga key officers ng isang kumpanya. Dito sila nalinawan na noong 2019 nang manalo si Momo bilang Construction Workers Solidarity Party List Representative. Siya pa rin ay kabilang sa Board of Directors ng kanilang family company na Surigao La Suerte Corporation. Nakita rin nila na walang naisumiting record ang nasabing kumpanya noong 2020 at 2021 habang noong 2023 kung saan siya ay kongresista na ng kanilang probinsya, nakumpirma rin na miyembro pa rin si Momo ng Board of Directors ng nasabing kumpanya kung saan umabot sa mahigit 1 bilyong peso ang nakulimbat na pera ng Momo Family Company mula sa mga infrastructure projects ng Department of Public Works and Highways. Dagdag pa rito, mayroong isang kaso na may kinalaman sa mga fuel contracts na ibinigay din ng Department of Public Works and Highways sa SLEC na fuel supply business naman ng pamilya Momo. Ngunit hindi umabot 50 million pesos sa threshold kung kaya't graft ang kanilang isinampang kaso. Yung isa hindi umabot ng plunder kasi hindi naman umabot ng threshold na 50 million yung sa fuel. Pero yung sa infrastructure projects, yung sa flood control, farm to market roads, mga gymnasium, and other infrastructure in Surigao del Sur, both in the first district where he is sitting as a congressman and the second district, umabot po ng sobrang bilyon. Kasama sa mga reklamante laban sa kongresista ng kanilang lalawigan, ang 6 na pari mula sa Diocese of Tandaga at si Attorney Alexander Malaki mula naman sa bayan ng Dingiga sa nasabi ring lalawigan. At yan ang balita. Galing sa impila ng Bombo Radio Butuan, ito si Bombo Rulan Hania. And this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Mga kabombo, ang data ng ating foreign exchange update ay mula nitong pagsasara ng araw hunang Biyernes para sa regular trading day at nitong weekend. Mga kabombo, walang kalakalan, kaya naman magre-resume ang trading mamayang alas 9 ng umaga. At naitala ang katumbas ng isang US dollar ay 59 pesos and 7 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos and 59 centavos. Singaporean dollar, 45 pesos and 75 centavos. At ang Saudi Arabian Rial, 15 pesos and 75 centavos. At ang Euro ay 69 pesos and 37 centavos. Batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon man, Visayas o Mindanao, maging sa ibayong dagat. At yan ay matutunghayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa ating mga himpilan mga kabombo sa iba't ibang rehiyon, dyan sa bahagi ng Visayas, matututukan mga kaganapan. Halimbawa sa area ho ng Iloilo, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Kung kayo naman ho ay napadpad sa Negros Island, masusubaybayan dyan ang Bombo Radio at Star FM Bacolod. Sa Central Visayas, Bombo Radio at Star FM Cebu. Habang sa lalawigan ng Capiz, nariyan naman po ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Habang sa lalawigan ng Aklan, Bombo Radio Calibo. At dun sa Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. Mga Kabombag-Caster Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe
that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga Kabomba Caster Nation, sa ating pang Christmas countdown, eksaktong 10 araw na lamang po bagong araw ng Pasko. We share the love. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos ang nakaligan sa takna alas 8 sa aga. Mayang aga sunod sa Bacolod Negros Occidental, agapalag na panatuntunan ng Bombohanay Big Time. Sa karon sa daw sang Lunes, at sa 15 na kita sa buwan sa Disyembre, tuig 2025, tunga-tunga na kita. No, sa isa nga bulan, iya makabaran sa ato sa nga pagpalaga, diba sa ato sa nga panatuntunan. May kapadilagan Bombo Ponce Espino. Karga ti, tugtog kita alas 10 na aga sa pagdulong sa kapag patpat sa pinakamadaraguan nga mga balita kami impormasyon. Pero antes ang tanan, dire kita na iya makabaran sabay sa ato sa Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is
This Christmas we share the love. Kagkaroon sabay sa ato sa Christmas countdown. Sakto pulo na lang kadaw na bilin. Pasko na. So advance Merry Christmas sa iyo tanan-tanan ha. Halin diri sa management and staff sang Bombo Radio Bacolod. At the same time sabay sang Bombo Radio Philippines. 7 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa aga. Ano mga labing talopang doon pila ka madragkuan naton sa ringa mabarita, no? Dari sa aton sa ringa pagpalagan. Sa aton sa ringa palatuturan sa top story of the day. Madragkuan naton sa ringa mabarita sa lawasang pungsod. Sa ibuloon ta karon nga makabanan, no? Ang ining pinaka-latest nga update, no? Sa natabo sa ringa mass shooting. Dito iya sa may bahin sa area sang Australia. Diri makabanan, no? So sa pinaka-ulihi sinidring report ka na ba naton ara na sa kusriya kuno sa kapulisan ay ng persons of interest may kangtanan sa mass shooting natabo dito sa Brown University sa Rhode Island o kuno isa diri no, sa Australia. No, so diri kita makabanan anay sa Australia kasi sa Amerika may atumanto, no? 16 ka individual is corrected, no? Ang napatay samtang 40 nagapabilin ang tiara sa ospital, no? Nga ginabulong. No, so Australia na ni subong sa kay nato sa US, no? Katuada na karon. Ang ining sa Australia na tabo ini sa Bondi Beach matapos nga may ara sang isa sa mga suspect. No, nga daw nagkuan lang, no, nagpinaarak lang sang panglutang ba oo. Ti ginakabig man ni sa Prime Minister sa Australia, no, nga isa ini ka act of evil antisemitism. No, so ang suspect nagbalo anay pa sang lupok sa motoridad. Oh, pero ti daw na kuan man siya, no, na tigayon man sa diri makabanan. No, ining nasabit yang suspect, no, nga era man sa critical nga kahimtangan kag ti ara na sa kose kag hugot pagbantay sini asang mga otoridad. No, so hibaron tanan karon para gisa to sa Bombo International News correspondent, no, nga si Denmark Sweden. Samtang ti amo ning sa USA naman sa Brown University sa Rhode Island, USA. No, so may mass shooting mga natabo to. So ti dakpan man tong suspect. Ay, grabe mga nagaklanabo karon nga makabaran sa ato, no? Diri sa may bahin sa area sang kuan, no, sang ato sa ring kalibutan. Ang USA din man tani matingala ko isa ko may mga mass shooting maluntad kay Teo kung legal age ka to sa Amerika yang daan, no, pwede ka na to maka-possess isang armas mo. No, so pero tutukan ta na karon unahon na to na, no, ang sabahin niya sa area sang Australia. 10 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga, no, diri sa bahin man sa ato sa ringa pagalaga diri sa ato sa ringa palatudon. Liton kita diri sa mga balita nasyonal, no, mainit man nga ginaistoryahan ang ining aton nga 2026 bicameral conference hearing, no, nga ti gina live stream ini. Makabanan agod diya kuno nga ti mabalaan sang publiko, no, pero galing kay ti do pila man lang ka porsyento, no, ang nagatutok si diri, no, kay ti do nabalaan naman lang kuno sang kuana, no, sang mga pumulong Pilipinhon nga binibisan kanano pa kuno ka live streaming da, no, ang ending sina pangawat man Japon. Ay nako, ti subong kontrilyones, bilyones ka pesos ang involved, no, dawa ay sa waay lang, naton gina tutukan kag daw ginabaliwala lang naton. Pero kung tagjutay-dutay lang magsaling ka 125 million pesos nga confidential funds sa Vice Presidente kag 500 million pesos nga intelligence funds sa DepEd amounting to 600 million pesos. Doon mo pa ning pinaka-importante nga gina-highlight subong ang milyones ka pesos, no, sa diri makabanan daw maalimunaw pa. Nangin mainit ya makabanan, no, ang ahensya sa Department of Public Works and Highways, no, konsag DPWH, daw sila ni karon ya makabanan, no, ang nangin sentro man, no, sang siring pagwatikos sa mga members sang BICAM, no, nga kung sa diin ti daw may ara to sang gintapyas pagid ang Congress, no, ang House of Representatives may gintapyas pagid amounting to
pila ni mga 46 billion pesos. So from 624.48 billion pesos, nahimo na lang ini nga 570.48 million pesos. So balon ta karon kag check konta karon ni mga kabanan ining pahayag sa diri sa ato siring DPWH sa Secretary Vince Dizon. Kag daw gintawag pa iya mga kabanan ni ni Senator Amy Marcos, si Dizon nga hindi kuno iya hindi kuno ng engineer dito damo man garisbak sa kay sa kay Amy Marcos, Senator Amy Marcos, nga hambal niya ambal sa mga netizens sa iyan niya ikaw senador ka, hindi ka man niya abogado. Nga hambalon mo ya si Vince Dizon nga hindi ya engineer, isa ka isa ka political aid kag economist kuno. Di bisan sino mo lang na ibutang, depende man iya sa sa diskresyon sang presidente, kung sino na dang ilang ibutang da, nga sekretary, importante dira nga malimpyuhan bala, kag matadlong ayon sa DPWH nga nangin ni subong, nangin higko abi sa panulukan, sang aton sa diri makabanan, nga nga publiko ang ahensa iya sa Department of Public Works and Highways akon DPWH. Awan subong pangilamos sa Vince Dizon. Sang una sa nagsulod pa lang ni siya, daw okay ka liwanay ang iya sining nga itsura, ang iyang daw napahamtang bala, ang iyang kaugalingon, pero subong natawa niyo bala si Vince Dizon kay golpeada nga nagmalam. Naglalagba ang mga bigote ato, guluwa ang bukay sa bigote niya, tapos ang buhok niya nagputi man. Ay amo gali niya kabudlay pa sa ano ng problema dira sa abay sa insya sang sang Department of Public Works and Highways kon sang DPWH. Sige, diskusyonan nato ni karon kay iti ongoing pa ang bicameral conference sa committee kag daw plano pag ipatawag hambal ni Senator Sherwin Gatchalian, chairman sa Committee on Finance sa Senado, niya daw hindi man dapat ipatawag si Vince Dizon kay baka bicameral conference committee na ini, ratification na dugay-dugay sa ato sa 2026 sa budget. Ang sabat naman to ni Erice, ang minority leader, Deputy Minority Leader, nga ba niya may mga question pa nga gustong ipamangkot sa iya. Isa sa marason nga ipanubo ko ini by 45 million because sang sining ginatawag nila nga sa MPD, kung construction materials price data nga nagdubo, ang presyo kuno sa construction materials diin ang pruiba nyo nga nagdubo, nagasaka man ang presyo sa mga construction materials. Sige istoryahan na to na karon diri sa ato sa pagalagad kag syempre dugapin naton sa nga mga balita nasyonal diri sa ato sa pagpalagad liwan ang fishing expedition ng panawag ni Vice President Sara Duterte Carpio sa sining kaso nga plunder gagin pasaka kay ban pa nga makaso pagid malversation sa Office of the Ombudsman sang grupo sang mga civic society naton diri karon nga sa aton sa may bahin sa pungsod Pilipinas kalakip na dira ang aton sa nga mga nga mga kaparian kalakip na diri makabato sa mga kaparian diri may bala ko din may nakit-an bala kong isa ka article nga nagasiling sa bahin sang sining isa ka pare nga nag pasaka kaso against siya makabanan sa kay Vice President Sara Duterte sa Office of the Ombudsman. Isa gali ni sa iya makabanan ka sadto anay nag self-confess sa dumanyo sa bahin sang Senado sang pungsod Pilipinas nga gina-interview to sa bala ni ni Senator Ronald Bato de la Rosa
kag nag-admitter sa to, no, nga ini siya ang nagagamit sang sang illegal nga droga. Ti imagine. No, ti kumbaga daw daw akig sa iya kag ti siyempre, no, daw amo na ning simpo guro nga makabalos naman siya, no, sa mga Duterte, no, ti salata na bala, no, kay nalulong sa bahin sang illegal sa makabaran nga droga. Hindi ko laway lang yan, no? Ganito, pare, katapos ang gagamit kay gali sang sang illegal nga droga. Sige, samtang duga pa daton sa ringa mabalita, makabaran sa aton sa ringa pagpalagad sa mga balita nasyonal, ti are makapulisan ta maga-deploy naman kuno sa more or less 70,000 ka mga personnel sa PNP agad magbantay sa kalinong kagkatawhayan, no, sa pagsugod sang simbang gabi. Was nga daw. So December 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 hasta sa 24 sang gabi. No, nga aton sa pagsugalaman kapag obserbar sang pagkabunag, no, sa aton nga manuluwas Ginoong Hesukristo. That's December 25, 2025. No, so sa aton sa ring nga makota the same time sa aton nga mga kabombo ti amo ni aton nga no, nga pagtutukan man, no. So kay sa sa balita nasyonal ti diri karon sa aton sa bahin sang balita sa lokal i-relate naton iya makabanan, no, karon i-check ta, no, nga aton nga San Sebastian Cathedral. So ti mga panugyan, no, sa mga deboto sa Kristiyanong Katilingban, no, angot ti makabanan sa siring pag obserba naton sang kag pagpatigan sa simbang gabi. No, so ano mga dos and don'ts aton sa simbang mas schedule, no, ti sa Diocese of Bacolod, sa Diocese of Bacolod ano ini dululungan, no, ang simbang gabi o misa di aginaldo, no. So by 4 o'clock, no, mayroon man 5 o'clock, depende, no, sa mga parokya ay araman, hindi lang sa katedral, but sa parokya. Pero I think ang paglantaw ko sa didre, no, ng hindi ni siya sila nga isa sa katedral gid bala, no, so hindi man dululungan ang pagpatigayon ng makabaran sang sining no, misa di aginaldo o kon simbang gabi. So i-check tama na karon kay sa bahin sa aton BCPO, no, kag Bacolod City Police Office, ano man ang ilang preparasyon dira makabanan parugyan pasaliman sa Police Station number 1, no, kay ang katedral isa sa mga sentro na di, no, nga simbahan naton sa syudad sa Bacolod, amo ning center Diocese sa Bacolod naton, no. So ti magalin kita sa aton sa kamapulan i-secure tigid, no, sa maayong aton nga mga kabalayan punuhay man ang iyasang tawo, no, ng ti saraduhan tay o ang aton sining mga ano nga mga kabalayan, no, kung ay man ang isang tawo o kag ti ilak tagid, no, kag kung may tawo make sure lang, no, nga nakasarado ina. Uso naman daan subong ang mga grupo sa kapbahay dira naman no, atake o along la kamo kay kung hindi kamo masaputihan base kung mapatay pa kamo sang mga resident ko tag-iyasang balay nga inyo nga sudlan. Sige, pagsa karon tanan ko na sa to sa pagpalagad. Samtang duga pa nato ng mabalita, issue ta sa Bacolod City Water District. Ako sa Pasiwa Prime Water, no, i-check naton to kay ang Batuliga de Mergrega sa Taya, day Congressman Albi Benitez, no, sa Lone District, ngati 12 noon last Saturday, no, mabayad matukuno ang prime water, no, sa balayran na amounting to pila to ka milyon ka pesos, no, 11 million pesos, no, sa bulk water supplier nga palpakman. Na daw hindi man gani iya makabanan makasupply, no, daw ay man gani sa kapasidad nga mag-supply ti buta nga gintawag pa ni sila nga nga bulk water supplier. Nga ang supply gani nila daw tayog pang ihi sang kuring o sa ginasupply nila iya makabaran, no, sabay sa Bacolod City Water District. Wala na na-terminate ang kontrata na sang bulk water supplier na kay, no, sa gamit tayo kantos, no, ka magbayad nga hindi man worth ang iyang nga ginahatag at tubig sa aton. No?
pingwa tada do nagainto anay kita. Dugangan pa sang chairman sang Basiwa nga daw into man. Oh, te daw sako man sa kuno permi sa iya sining law office. Ay, ti nagbaton-baton kita sang aton nga posisyon dira, no? Bilang chairman sang board sa Basiwa. Tapos anay ta tsimpo nga tawgan kay interviewon niya daw sako saya. Tita ni na-concentrate na lang si chairman of the board, Attorney Sonia Verdiflor de Esacuani, no? Sa iya nga law office, why na lang sa nagkuha sang nagbaton sa appointment na bilang board of director ka nangin chairman. Oh, sang Basiwa. Oh, di bla? Wala nang aton bla, no? Nga ti tsimpo ni para pagpatag ko isa daw. Kung hindi niya bet magpa-interview sa media, hindi ka muda. Kay kabalo ka mo ang posisyon niyo very crucial ina. No, ang posisyon ninyo kinanglanon ang pagpatag sa publiko, hindi iya nga nga may show ko lang ti okay lang na gani, no? Kung may tingog bla, may video, no? Pero kung isa daw gina-issue ako no, sulat lang ti anhon ta na. Oh, kumuson kagihaboy sa basurahan. Ay, nako. 23 minutos sa kaligan sa takla alas 8 sa aga. Wata na corona, no? Ang payag ni Mayor Greg Sataya kapon si Bombo Mia May Francisco. Oh, samtang duga pa naton nga mga balita sa mga police report naton bawahay makaluluoy maniho ang ining pamilya, no, nga baga obserbar tani sang kwan ano sang kamatay death anniversary, no, sa ila sa ding himata pero daw na dimalasan gid, no, sa anom na himo 8 ang recorded na subong nagkalamatay, no, sa natabong aksidente dito matapos nga nadulaan sa preno ang isa ka multicab nga sakyan sang magpamilya sa may sitio Tumampon, Barangay Tigib, Ayungon, Negros Oriental sang Sabado sa aga. Nagdiretso gid ang makabanan sa madalom sining pilas ang ining nasambit sining multicab. So ang kwandre, no, ang mga sakay, no, magpalamilya malang ini kag dead on the spot, no, ang ining mabiktima sa Edwin Dagit Sr., Sinaida Sabanal, Libby De Jesus, Ernesto Villasco, Annabel Divero, Elfie Diget, kag tapos napatay man kahapon si Chenly Magalso, kag si ang 13 anyos nga babae pagid, no, nga way gingalanan, kag may mga pilason man nga nagapabilin sa ospital. Halong-halong kita i-check nyo gid ang permi, no, multicab makarga damo-damo nga tawo ti ano, gulang-gulang na sa motorsiklo ng multicab. Ti pakargahan tagid sang damo tawo, muna budlay man sa mga binasulay subong but tilaing gid ako nagahalong kita, no. Sa bahin sa ato sa ring panglakaton sa matag adlaw sa nga tanan sa dalanon. Ti ang natabo pag ito San Carlos ti ani grabe man, no, perti man ka kuan ini kasubo, no. Ay sa katiyo ginbuno patay sa ding hinablos, no, nga lalaki, tapos ginsunog yaman ang balay kay naghikog man siya. Upod sa balay nga nasunog. Ay tanong na ning kaklanabo karon niya sa aton man. O dito rin tabo sa Barangay 2 sa San Carlos City kahapon man. Pwede ni nga pagbalikan tato karon ang aton sining Bureau of Protection sa San Carlos the same time ining sa bahin man sang Oriental nga area. Aksidente kag sunog, may mga nagkaramatay, masubo nga istorya. Sige, 26 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa aga. Para na kamo sa pagpadala sa inyo sa mga entries, aray na kita sa bahin sang ikapila ni naton to, no, nga simana. Ika-anom na nga simana. Nga pagpabato naton, no, sang inyo kanom na to, no. So malawag kita subong man nagpadala sa week number 5, no, nga mga entries naton sa aton nga mga kabombo, no. So sa bahin sa aton pa dayon nga pag hatag na to sa mga premyo, no, sa bahin sang 1-2 panalo par 24 promo sang Bombo Radio kag Star FM. No, so para lang sa pagpadala sa inyo nga mga entries, no, kay the more entries you send, the bigger chances of winning. Ara na si Bombo Anmarilio ko bitcheck kapila na nato ni nga semana to, no, pag pamaton sang aton sa nga mga entries, no. So hindi kayo magkataka kaya nagalapit na ato sa nga grand draw nga konsidente dalagko pag aton nga mga papremyo, no, grand prize winner ta. Di gusto nyo magdaog ka mo sa 1 ka milyon ka pesos?
para sa aton siring grand prize winner ta, no, sa aton nga grand draw nga paligron sa bahinsang sa petsa 27 sa bulan sang Disyembre tuig 2025. So ari ang mga papremyo naton nga makabaran, no, sa aton siring grand draw, sa aton siring mga kabombote pila to, no, away da si Bumuan Mare, si Bumbumay Wayman, no. Ari mga regional prize naton, no, sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, kag sa National Capital Region, may magadaogid sa aton nga grand draw. Ang first prize naton like diri sa Visayas, no, so kabay pang diri matupa sa aton, no, sa Bacolod City. First prize naton sa Visayas area 100,000 pesos. Second prize is 70,000 pesos and third prize is 50,000 pesos. No, plus na may apat magita ka concession prizes, no, nga bagabaton sa tag 5,000 pesos kada isa. So kuan na Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region, no, may madaog pero di sa aton may madaog 100,000, may madaog 70,000 kag may madaog 50,000 kag apat yung concession prizes nga makabaton sang 5,000 pesos. Ikanom na tan semana gid man sa pagpamaton sa ila sa may interested sakto man ang bagay na. Pero malawag kita ka magabot subong sa mga nagpadala sa week number 5. Kag ang tumatagingting nga 1 million pesos bilang grand prize naton, no, so gani ano pag inyo siningin hulat, no, maghulog na sa ang inyo sinibada mo comment sa kuda ko ang inyo tsansa nga magadaog sa 1-2 Panalo Promo 2025 sang Star FM kag Bombo Radio. 28 minutos sa kaligat sa tak ng alas 8 sa aga. No, mga quick break lagi kita to pagbalik nato sa ranta ining sabahin sang pag-live stream, no, sa aton budget 2026, budget sa 2026, no. So upod magkameral conference naton, nangin kabahin sa dang ato sa mga tapos sa House of Representatives, no, kag sang Senado, sang Pungsod, Pilipinas. Balikan naton ining pila ka mabalita ug impormasyon pagkatapos kadamang sini. Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapariho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinluan kay ginatago ang imo toothbrush?
Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambac ang native dali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ang korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo-bala kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special features sang sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo-bala kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Ang tubo, Saccharum officinarum o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapagtanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production, kag nangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsuran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producer sang kalamay nga
gikan sa tubo. Nakahibalo ba kamo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausar man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sa biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, sekak cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yaraman ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Negros may tubo kag madamo pa. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibulo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell o kunang common name sini nga common bottom-top seashell. Ang may scientific name nga Umbonium bestiarium. It is a small, conical-shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad, may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang batad seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kung yara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan.
Nakahibalo bala kamo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Philippine Standard Time, 42 minutos sa ang nakaligad sa takna nga alas 8 saga. Maraga pati diri sa ato na palatuntunan sa Bombohanay Big Time. Kato na to ng Bicameral Conference Committee, no? Nga kung sa dito ginatalakay na din ato sa 2026 national budget. No? So, ang nagtabo tuligad si Mana, no? Gipag-mention to panglawag, ang gipang-appoint, no? Nga mga members ang Bicam Committee. Sa sa House, ginang chairman sa Committee on Appropriations. At the same time, sa Senado man, no, sa Pungsod Pilipinas. Sa House, si Congressman Micaela Swansing. No? Kag at the same time, sa Senado naman, no, ining pangunahan ni Senator Sherwin Gatchalian. Chairman sa Committee on Finance. No? So, isa sa mga tinutuyo dire, nga i-live stream ini, para nga mangin involvement ko, no? Diri ang aton siri nga publiko. No? Kaya hindi pwede nga kuan ano nga kumbaga ti tago-taguon bala kay ti kabalo naman kamo sang kontrobersiya subong to sa 2025 budget no? Ang billions of pesos nga insertion. No? Nga amo na to nga patutsada ni Saldico pero do sa waay lang ya sa ato, no? Pagbaliwala ni Saldico kati ko mo wala kuno di si Saldi mo sa bahin sang Pilipinas ti as long as hindi niya na iya, no, hindi niya na iya bi under oath, no, ang iya sini nga mga testimony, so daw hindi gay kuno mapatihan si Saldico, no? Tiway na to ya no, bilyones ka pesos. Ang 635 million pesos do importante pa para sa aton. Nga dapat ibisigaran na, no, ang Vice Presidente kay nagwaldas, no, sang kwarta sa bahin sa kabansang gobyerno. So hindi ang bilyones to ya bayan ta na lang to ya, no. Dumatsagan ko wala, no. Mas bugat pa yung ining issue kay isa-isa sila ni may mga issue man. Di ba? Hindi ba nato matago nga sabi sa sunod President Bongbong Marcos, may mga maliyaman ining flood control project, no? Nga kung sa dinti bilyones man ang insertion dira, no? Ama congressman nga involved tinano nagkalanabo to. Di ba? So kasi kay Sara mo man may mga questionable man nga kuan niya, no, nga mga paggasto sa kwartas kaban sa gobyerno. So ti din ang mas importante din sa aton. Kaya dapat unahon ta gid ari. No, ini mga issue ti ari kita, no, sa 2026 ka budget naton. Kaya ti di man basta-basta nga taga budget daw ng DPWH nga mo minagdako. Kaya nagligad sabi nyo 1.1 trillion na mo. Amo gitong pag-alsa naton bala nga kapag question, oy, tinano natabo to? Nga ti mas dako pa yung budget sa Department of Public Works and Highways. Kung DPWH, ikumparar sa Department of Education, nga every year, ang DepEd, amo na nga ang may pinakadako nga budget. Subong bilang DepEd, 1.3 billion pesos. No? Ang Department of Public Works and Highways, no? Ara lang nga karon iya makabanan sa budget, no? Nga
dali lang, ano to? Para sa budget karon ang DPWH amounting to 570.48 billion pesos. Pero originally, no? Ini supposed to be, ang budget nila is 624.48 billion pesos. May almost 45 billion pesos na buhin sa BICAM. No? So, pero may lusot pa na dito kay para kung malikawan ang insertion, i-kuha naton, no? Online, no? Ang presentation sa didre, di alin sa una, kina-online man na. Oh, di ba? Sa budget deliberation lang daan sa House sa Senado, tayo kina-online naman na, no? Kina-live naman ako diin nga mga media platforms. Sa aton, sa Bombo Radio Bacolod. No? Kina-live man na sa aton Facebook page. Dahil sa YouTube, no? So, ang gingatangalahan subong ni Secretary Vince Dizon nga ginbuhinan by 45 billion pesos kay because nga sa argumento sa pila ka members ng BICAM nga ang CMPD stands for Construction Materials Price Data, no? Nagdulubo na subong, no? Presyo sa materialis. Pero ako ito hindi magpati nga nagnulubo ang presyo sa materialis, no? So taas man gyapon why sa pagbago, no? Ini ang pag-stream online sang aton sini nga 2026 budget. Anong aton expectaron abi dire, no? Kay tiyo, ano ni ka matuod ining mga aligasyon, no? Nga ti ang mga new fight kuno iya makabanan nga kwan, no? Nga congressman, no? Ang may ara man niya gani sang dagko pag ni allocation, no? So hindi gid gali Japon malikawan nga may ara sa mga illegal nga mga insertion nga matabo, no? Sa part sa ato sa nga budget. Ti numero 1 gitong nagka-question si Senator Amy Marcos, no? Kahapon na nga gasiling ati because sa sining mga pag-question sa budget kay una ang question niya to nga bal niya nang nga ablangko, no? Ang kuan ang budget iya makabanan sang DPWH sa ano niya anong matabo sini? Ang sabat ko no didto ni Senator Sugin Gatchalian ang chairman sang Committee on Finance sa bahin sang Senado sang Pungsod Pilipinas, no? May ara sang kuan kuno, no? May ara sang makabig nga yati pagka the next day pa na sila bitaron. That's why tig-imbitar to gapon. No? Si Vince Dizon ang kadto gidto, no? Kundi magsabat. Pero do may pitik pa to sa May Marcos ngambal niya ti nang kuan kuno nang may ara sang qualification abi di si kwan, no? Si Vince Dizon siya no engineer kuno, no? Vince Dizon is no engineer. Anong appropriate daw? Not siguro to, no? Not an engineer, no? Nga man no engineer siya. Tapos isa siya kuno ka economist, no? Kag kuan ano nang isa siya sa kuan, isa sa ka political aid, no? Sa Marcos administration, no? So una sa Duterte man siya, no? Di ba COVID na sa una? Si Vince Dizon. So tiyan mo ni mga question kahapon, nga gin-present iya makabanan sa kay Secretary Vince Dizon. Ang siling ko gani itsura ni Vince Dizon subong, no, hindi na mo. Kay sang una, sang hanap lang sa nga magsulod, no, dira sa may bahin sa iglesia sang DPWH, daw okay pa, no, ang iyang tsura, pero subong niya daw nag-ermitanyo na siya. Ang aton nga Tiglikom sang Department of Public Works and Highways o kon DPWH. Dario, may portion kita dire, no, sang pag pisa-pisa man mangkot sa ganito galibog mo ulo tabay kam pero ginapatawag pang secretary sa ENSA mo. Pero DPWH ang ginabantayan nyo. Bantayin nyo kay damo pagid alos kalabanan ENSA. Sa ato sa gobyerno may isyu sa pagpangawat. Ang korupsyon ara gid.
So Arya, pamatian na to na ang kabay sa pahayag ni Secretary Vince Dizon sa Budget Conference Committee hearing sa bahinsang Department of Public Works and Highways o DPWH. Pagkaintindi ko, bakit pinababalik nyo ngayon yung pinatatanggal ninyo? Unang-una po, thank you very much, Mr. Chairman, Senator Pangilinan. Unang-una po, tama po yung sinabi ni Senator Loren. Sinabi ko po talaga, overpriced yung mga budget na yan. At ibababa namin ang presyo. Ginawa na namin yon. Ang pinag-uusapan po natin ngayon talaga is, paano po natin i-apply ang pagbaba ng presyo. Sinabi ko po sa hearing, nung tinanong po ako, pwede na ba nating ibabayan lahat ngayon? Ang sagot ko po, at tinanong ko po, nung time na yun, ako po 2 buwan pa lang ata sa DPWH noon, tinanong ko po yung ating mga undersecretary, assistant secretary, director, tinanong ko, kaya ba nating ibaba na ngayon? Ang sabi po nila, Sir, libo-libo po ang proyekto ng DPWH. Kahit na po ilang buwan, kahit na hindi na tayo matulog, hindi po natin maa-adjust yan ng ganun-ganun lang ngayon. Kailangan po yan, unang-una, ma-finalize muna yung listahan ng mga proyekto sa General Appropriations Act at bago i-procure o ipabid out, dun natin ibababa isa-isa. Yun po ang prosesong sinabi sa akin na dapat gawin. Kaya po ang request ko po nung hearing, sabi ko po, kung pwede po i-retain at kung kinakailangan po, magkaroon po ng special provision para nga po dun sa concern din ni Senator Loren para masigurado yung matitipid magagamit ng tama. Lahat po. So, yun po ang aming posisyon nung public hearing. Pero po, nung nakita nga po namin yung third reading copy ng Senate, nakita nga po namin na ibinaba yung mga proyekto at ginamit yung adjustment factors na binigay po namin kay Senator Win. Yun po ang nag-prompt sa amin na sumulat at mag-request na kung pwede pong ibalik dun sa levels ng HGAB at yung pong pag-implement nung adjustment sa presyo, DPWH na po ang gagawa prior to procurement. Para po masigurado na per project, tama po yung deduction. So yun lang po, Mr. Chairman, ang laman ng aming sulat nung isang araw. Para lang po masigurado na ma-implement ng tama yung price reduction and hindi po makompromiso yung yung integridad ng proyekto at siguraduhin may implement pa rin siya. And Mr. Chairman, uulitin ko po, para din po magkaroon ng comfort ang Senado, ang Kongreso at ang ating mga kababayan, nag-issue po kami ng department order strictly mandating the implementation of the new construction materials price data. And if they do not implement, then there will be accompanying stiff penalties that will be imposed on any district engineer, regional director, or anyone that does not do the same. Maraming salamat. Madam Chair. Follow up. Yeah. Thank you. Halimbawa, dito nagtanong si Senator Aquino, no? Across the board cut, nabanggit po nyo, initially 20% po yung nabanggit across the board cut sa inyong budget kung hindi po makikita yung mga changes na nais natin makita. Let's go for the real price of these projects, sabi po ni Senator Aquino. Sabi niyo, opo, we fully support the efforts of the Senate. So dito, yun din, sa iyong namungkahi po ni Senator Loren na across the board cut, napag-usapan po namin yan. So you said, opo, we fully support the efforts. Mr. Chair, again, if I may be allowed to put that exchange in context. During this hearing, there was no reduction in the prices of materials yet. Kami po ay nagre-review pa lang noon. Kakautos pa lang po ng Pangulo noon na repasuhin, rebisahin
ang presyo ng mga materyales. Kaya po, ang Senado nagsabi, kung hindi gagawin ito ng DPWH, ikakat na lang ng Senado ng 25% across the board. At ako po ay nag-agree doon na kung hindi namin magagawa, in time, kasi at that time hindi pa po namin nagagawa, we welcome a across-the-board cut of 25% sa mga iba't ibang proyekto. Yun po yung konteksto nun, Mr. Senator. Yes, just for the record, no, I hope you understand. Yung konteksto, kasi konteksto rin ang pinag-uusapan natin, no? Konteksto doon sa construction, yung probinsya, yung region. Konteksto din dito kasi, nakita natin sa mga flood control hearings yung 25%. At nakita natin, or at least we were inferring, kaya siguro kaya overpriced ang mga ito dahil kailangan mong i-accommodate yung 25% na dinideliver sa mga proponent, etc. Di ba? And that's why, ang concern namin ngayon, bawasan natin at binawasan ng Senado. Of course, now you're saying may context yung sinabi ninyo. Sa amin, sinabi i-cut, di ba? Across the board cut. Yun ang pagkaunawa namin based on your inputs. And therefore, I hope you can understand na eto tayo, binawasan natin dahil nga overpriced, tapos ngayon ang hinihingi, hindi, ibalik ninyo. Yun ang concern. Paano natin ipapaliwanag sa tao yun? No, na yung hinihingi, yung desisyon namin para kaltasan dahil sa kayo mismo ang nagsabing overpriced, ngayon, kailangan namin baguhin yung desisyon at ibalik yung kinaltas namin dahil overpriced. Paano matutugunan yung overprice na binibigyan mo? Kumbaga sa sunog, hindi kaya nilalagyan pa namin ng dagdag na gasolina yung apoy? Kaya sa pagbibigay ng ganong klaseng ibalik yung pondo? Mr. Chairman, I think thank you very much po. 100% po, agree po ako sa inyo. Ang issue po ay overprice. Totoo po yun. Nakita ko po talaga, overprice po talaga. Overprice po ang simento, ang bakal, ang asfalto, lalo ng asfalto, ang graba, ang buhangin. Hindi po tayo nagkakatalo doon, Mr. Chairman. Ang sinasabi lang po namin, yung paraan ng pagbabawas, dapat po gawin project per project. Project per project po dapat gawin yun. Dahil po kung hindi po natin ang gagawin ng project per project, meron pong mga proyekto katulad po nung pinakita ko. Alright, no? So ari, no, nabatian na to na porsyon sang pamayag, no, ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon. No, ano na si Secretary Dizon, no? Lalaki naman siya. So sading nanalo subong, no, sang kontrobersiya. No? Pero daw diri nagtansaga katutok kaipit ka budget. Ang mga nangulimbat to ya kag nagpangawa to sa bahin sang kaban sa gobyerno dogi kalipatan ta na. Ano na mga kaso kay bunuan to? No? Nga nagapanag-iha sang mga hotel, no? So si bunuan bata ya kontraktor man ay nano man. No, do galibog lang ulo naton. Daw asip ngati ginalihis naton ang issue. Di okay gini nga tutukan tayo budget for 2026 pero lang tawan yung blaw. Why pa ta kaubos ang sinamo ta? No? Kay ti paglagas kay sa ginatos, no? Or linibo nga mga involved dire bisan diin ka lang. Below ga DPWH hasta sa regional office kag mga district office, no? Ang kawatan perte kadamo-damo. Ti way pa ni 1/4, way pa ni 1/8, no? Sa mga kawatan ang kay dito pa lang nasa babaw, ti bilog Pilipinas ginasurihan tadi nga may mga anomalya kag isyu sa korupsyon nga ang mga district engineer sa DPWH perting pag-enjoy nila sa luxurious nila nga pagpangabuhi, no? Makabakal makaban sa tag 5 milyon ka pesos nga mga luxury cars, no? Makabakal sa mabalay sa dagko nga subdivision, di ko sa mangkot ta. The engineer, no? How much the salary of an engineer?
no? Tinga maka-acquire sa amo nga mga propiedad. No? Way man sa paghisa kun ano da, pero ara sila sa gobyerno, ginasweldohan sila sa gobyerno, pero other than that, ano pa ang pwede nga kuhaan nila sa ilang source of income in order nga ini sila ang makabakal sa amo nga mga propiedad. Pagduda malang ina, pero very questionable. No? So why sa didre makabat nga aton ginapili talang kung sino to ang aton yang magamit dira, no? Plus na imo tabi state witness kay igamit ay ibalantra ta naman kay para nga ang kontratas politika mo naman ang itudlo nila. Daw dira kita no? Pero asto sa pagsukot, no, sa matutuod sa didre makabanan nga mga salarin, no? Kada kurakot nga miyembro, no? Kag mga tiglikom sa aton ensa ginpabayan ta. Para sa akon way ni padulungan amo ni gani ti mga member sa ICI nagare-resign. Ti anong rason? Nga nagare-resign sila kay because nga hindi amo. Ang mga pamalakat senda kay hindi nila grumtulon nga hambalon ti independent commission sila, independent man gani pero sobra pa sa ginadiktahan sila. Sang mga ara sa babaw mo. Ti kita mo, no? So, mo na lang ginambal naton. So, malipay ang tao kung hindi lang sila nga mapriso, no? Pero galing ka do selected man ang pangprisuhon. Kung hindi ka kontras politika, no? Hindi ka man mapriso. So, mo ni karon ang aton, sagad ta kabantay ng DPWH. Amo na apilar naton, hasta sa pagsuhestyon diri. Busi si tantanan insa sa gobyerno, no? Ang DPWH ang karapalan ni sa pagpangawat, pero iba ni insan, ano na? No? Pasi sobra pa. Dula na sa sentro sa talakayan ang Bureau of Customs sa unang mo sang kalakaran sa customs na, no? Nagaregluhan ay nakamuda, okay nakamuda. No? Naginsindahan ay nakmo sa pasulod sa mas magold nga mga produkto de. Why kita tinimok-timok na ginaukay ang customs na? Apa pasulod sa mga supply sa bugas di, pagpasulod sang mga supply sang simento sa kunano panada, no, karamay. Ti daw linungtas customs sa Land Transportation Office LTO. Nga numero 1 makurap klase kinsa sa gobyerno. Bureau of Internal Revenue BIR. Mga examiner, no, naka-Fortuner ti pila lang bilis ang Fortuner. Magsuling ka guro 2.5 million latest subong. Nga salakyan. Manisan tira na, mga Montero. Daw ginsagad tama lang to ka tiwis-tiwis tong BIR tong kuno. Tiway man gina-investigaran. Damo actually. DSWD, grabe man corruption da. So, ano ang aton sila abing himuon? Sila dire sa gobyerno, agod nga masatisfy ta. No? Ang pumulong Pilipinhon. Kasi sinasto sa priso, why na tupa, why na ipik. No? So, pero, kung hindi ito paghimuon nga selective, no? Ang paglagas nato sa makawatan, naiguro ako 100% papating tao. Nibisan pa ka isa pa na sa presidente ko kaya papriso ya. Di ba? Ni bata ya pada. Nga ginatawag as pork barrel king. Di na ya tuod na ya kang commitment kag siling kung transparency ginangaton nga ginapangita da. Kag seryoso kita sa paglagas sa kawatan. Why sa may ginapasino da? Pero anong kakanabo subong? Sini pala nga daan, may nabalaan na, may nanotice na ta, nga daw may tabon-tabon pa mo. Tiway man ni Japon, mo ni, pila, 500 billion, nga, kabaton man Japon na, gitaan ni Japon pagi. Na, ano mga Pinoy pang inyong, no? Pinoy pa ang Pinoy mas abilidad, kumpara sa iban nga lahi. So, mal nila, may dulunggan ang ilamon, no? Ang presidente ko no pakitang tao lini. Ako nabite wala gid na gid ta kag wala gid sang insertion na nugay kamo da. Ay mo na ning obra pang himanwa pangawat. May chance pa mabag-uhaw. 2026 na next year. Ilisi po nagahinga post ng termino. Sa nga to sa ring adversasyon subong. I doubt kung matap na ini corruption pero okay na at least nagagiho. Di ba? Pakita ta before Christmas may mapriso kuno nga mga
big fish na iti mangkot sinong big fish da kontra nyo malas politika bisan labos ba to 6 minutos sa kaligat sa taknang Las Nueve Saga. Testing anta kaglaboton nato ni mga kabran si Bombo Mia May Francisco. Uy, ano ka matuod ni Bombo Mia nga ang prime mover ko no lain ang panag-iya kay hindi na mga bilyar. Basi palupad istorya naman tani. So ilang taon naton ko nakabayad na to. Ang prime mover sa Bacolod Bulk Water Supply naton, no, ang BBWI amounting to 11 million pesos, no? So siling ko kasang Sabado, no, ang BBWI do nagpabiktiman, no? Nagwa nga daw sila pa yung biktimas bong. So biktima sila in the sense sila binayran. Pero abot kon pila ini ka bulan, no, nga accumulated nga balayran sang prime mover sa aton nga bulk water supplier. Isa-isahon tani abe, no, kay si Mayor Greg Gasataya, no, upod si Congressman Albi Benitez sa payag sang Sabado, no, pagi sila sini ma-issue statement, no, nga before 12 don last Saturday mabayad, no, prime mover. Nagbayad gid man bala, no, so after sa pagbayad kuhay na kita arrears daw, kuhay na arrears ang prime mover, susukton taman si BBWI, no. So pila ang original nga cubic meters tubig ang dapat i-supply everyday sa Bacolod. Kay kung hindi gani sila Japon makamit sini, why sang rason nga sigihon ta pa ni sila nga supply sa aton, no? Mangita kita lain nga supplier, mabiding kita, no? Kagibutang ta na iya ang may kapasidad. Hindi nga gastos ang kuan lang, no? Sa daw ihi la sang kuring i-supply sa aton. No, di ba? Titugangan pa rin sa BBWI. Why niya expertise? Nag-merge lang ni sila yung tatlo. No? Mactanrac nga may expertise sa sa pag sa mga laboratory abi, no? Sa lab test sa tubig, no? Ang TGB Builders nga muning ga-build gid sa mga buildings kag mga sa facilities naton, no? Ang Tubig Pilipinas nga ang concentration ti ara gid sa tubig ban, no? Pero ang ginasupply na sa aton gani sangkudot lang. So may breach of contract Japon ginatawag, violation. So sige tapa mo ning problema sa aton mo. Ti December naman dunduban taman ang isyu sang ham. No, nga kada Pasko mayara kita sang ham kada pagsugalaw to sa bagong tuig, no? So iba na ganito, hindi lang isa ka ham mo, tag tatlo mo, ham. Diba si December, padalaan naman ka mo hamda. No? So, mo ginalibog ko sang ulo ko nga daw hindi taniya mautod ang kontrata ta sa BBWI yaw, no? Kay basi may magkanta or basi may ara sang kwan, may ara sang maulamid nga mga matagas mga opisyal naton sa syudad o kon sa Bacolod City Water District man. Check ta, anong update? Bombo Mia May Francisco sa report, kamen. Nagapangabay bumupons ang alkalde sa Bacolod Mayor Greg Gasataya sa Basiwa kag sa prime water nga dapat sundon gid nila bumupons ang tanan nila nga mga obligasyon santo sa nakasaad sa kontrata. So sunod sa pahayag sang alkalde nga settled na bumupons no ang utang ng kinahanglan nga bayaran sang prime water sa bulk water supplier bumupons hindi lang isa kundi mayara pagdidili iban bumupons sang Sabado. Ini matapos nga ginpungkuan din istorya bumupons no ang tanan nga mga involved Basiwa, prime water ug syempre ang mga bulk water supplier kay ang ginakahangawan bumupons nga base wala sang supply or Bacolod City. Wala pa duman sa Sabado, bumupons mayara sang statement nga ginpagwa ang chairman sang board sa Bacolod City Water District nga si Attorney Sonia Verdiflor na nakatuga sang kakugmat o kung kahangawa sa pumuluyo and even syempre sa mga opisyales naton sa gobyerno. And sino kay Mayor Greg nga hindi ni bumupons ang una nga natabo sa tinalikdan nga July madumduman naton nga amo maning natabo bumupons. Nagpadalaman sang sulat ang bulk water supplier sa prime water and even sa LGU sang Bacolod nga kung hindi sila makabayad bumupons may possibility note do nila
So since nagwa ang information sa tinalikdan nga Saturday, ginhingagaw dayon patawag ang mga companies involved kag ti ang gusto gid lang matabo sang alkalde nga dapat mag-stick gid sa agreement ang Basiwa and Prime Water bumupon sa BBWI. Kay problema na gid man sa Bacolod City ang tubig bumupon no. So how much more kung madulaan pagid ang supply na gikan sa iban nga kumpanya. Ang ginapa-ensure lang sa karon sang alkalde na kung mayara ang problema dapat hindi maapektuhan ang pumuluyo sang Bacolod City. Sa pangabay man ng alkalde bupon sa Bacolod City Water District na mayara man sila sa joint venture agreement with the Prime Water na dapat i-enforce gid nila. Kay mayara man na bumupon mga provisions nga nakastipulate nga dapat gid sundon nga ti amo na ang ginobra years back bumupon. Ang pasalig man sang alkalde nga ginatingwaan sang LGU bumupon nga masulbar ang tanan nga mga issues especially sa tubig. Kiti isa ini sa makabig nga necessity diriya sa Bacolod City. Kiti ang Bacolod City bumupon highly urbanized city. So dapat mayara gid sang sapat nga tubig para sa tanan kag kuryente bumupon. Pamatian dala naton ang dugang pag-detalye sa pahayag ni Mayor Greg Sataya. Oh, well, tisang Saturday, So, temporary na nag-inform sila sa akon before lunch nga na settle na ang balayran with Bacolod Bulk, no, as well as ang ila payables man with, I think, 2 other companies man nga bulk water supplier, no. So muna ila nga gin-relay sa akon over last Saturday. Diba, so sini nga tuig, Mayor, do ikaduwa na ni nga best nga daw nag-attempt nga utdan or wala, oo. Yes, the first one mo tong July, which ginpukuan ko man sila. And then the second time, amo ni siyang the other day. Oo. May ginhatag, Mayor, nga rason ang Prime Water kung nga Well, siguro late na naman. it's up for them nga mag-explain kati ang ina siya should be the undertaking between the water district kag sa panawag sini kag sa ila mga bulk water suppliers, no. So it's up for them nga mag facilitate kag mag ensure sang compliance kati may mga agreement na sila no. So on our part man syempre since nga nagwa to nga information, we immediately called the attention sang mga companies involved, no. So as to the details, siguro it will be better nga sila yung ma-discuss kung ano ilang mga rason sila. Okay, pero nag-commit man sila, Mayor, nga in the future, hindi na ni matabo. Dapat they just have to stick with whatever agreements that they have, no. Either between the company as well as with the supplying water with Prime, as well as between Prime and the water district as stipulated sa ilang joint venture agreement. Ang assurance, Mayor, sang Bacolod nun, nga hindi ang wadaan tubig. Well, ang pagkadula sa tubig yati problema ta gina ever since, you know. But ang aton gid lang gina ensure subong ati if may mga problems nga mag occur, no, nga hindi na related with their or makapekto sa operations, day-to-day operations ang pumuluyo, especially sa mautdan ang bisang supply kag magpalabot sa amon sang information, then dira kami himo sang tikang man on the part sang syudad. Sige. Mayor, last na lang mensahe naton sa pumuluyong Bacolod man. Well, siguro sa atong pumuluyo amon as well as pagpangabay man sa Bacolod City Water District, no. May ara amo dira nga joint venture agreement with Prime Water, no, to dapat i-enforce na siya. Kaya ang tanan na stipulate if there are perceived to be or allegations as each one claims sa ila joint venture agreement, may provision man nga dapat pagadsundon sa joint venture na ginhimo ni siya
I think way back pa ng agreement, hindi ko na ma-recall exactly. Ang PEDS, I think 4 or 5 years ago, no, if I'm not mistaken. No? So dapat they should stick kung ano ang nabutang sa joint venture agreement. No? That's why nga nagahimo sa kasugtanan kasi dapat dara masandig dara ka mabase sa imo sini operation, sa imo sini compliance, no, kag sa imo nga mga dapat i-deliver man nga mga services. Bumupon. Oo. Yes, bumupon, no? So, immediately bumupon, nag-release man sang statement ang BBWI at wala sa disconnection nga matabo. So, secure sa karon ang water supply nagikan sila nga kompanya bumupon. So, impas ng utang. Impas na bumupon. At pamangkot naman naton, balik ta naman sa BBWI, kung manukot ka mo daw involve nyo pang publiko sa utang. Pamangkot ang BBWI, ka-supply sa insakto niya kung wala. Amo na bumupon ang dapat nga sabton sang prime water kasi sila gina-ibupon mo ang Hindi, sabton sa BBWI. Kaya kanugon bala kabayad kita sinada tapos hindi sila ka atuman sa kontrata ang gipirmahan. Ginauthorize ng kontrata mga supply sila sang number of cubic meters sang tubig pero alang-alang papasupply nila bumbumiyat pero guwa ta dito into anay So it's high time naman guro review ng contract kay kun way sa gasunod sa contract utdon ang kontrata da sa BBWI mangita talain nga supplier. Kaya mo gina sa ang magwa bukon. Nakadepende man bukon. Okay, tidalagit ka may breaking news kita. Ano natabo? Ang prime water line ng Tagiha? Bumupon confirmed kay nasang aga ni Councilor Bobby Rojas, ang chairperson sang Committee on Energy and Public Utilities ng Guriang Panlungsod nga i-announce to ng bumupon o kung isa publiko kung sino ang bago nga tag-iya sang prime water. Actually, bumupon sa tinalikdan may ara na sang mga information nga nag-circulate na ibaligya bumupon sa mga bilyar ang prime water. So, amo na bumupon no ibaloon natin kung sino ang bago nga magabulos, titikin hanglan na niya bumupon mag-istorya sa kaudio kung mga city officials, siyempre ang commitment, agreement bumupon sa pag-supply sang tubig diri sa Bacolod, distribute sang tubig diri sa Bacolod City bumupon. Okay, sige ipabati ta na karon na importante, confirm na ni, no? Confirmed bumupon. Okay. Ini si Bombo Miami Francisco and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa support ni Bombo Miami Francisco. So, why na utang ang prime water sa BBWI? Ang utang na lang sa BBWI subong kung ma-supply nila sa insakto, kaya ginalingling ko pa din kontrata nila ko pilagid ang dapat i-supply nila. No, the 50 million liters sa digi dapat mong i-supply nila from the injection point number 1 kag injection point number 2. Pero dinigiling sila ka-supply kuno sang 20 mil. Kaya masarangan gani do hasta sa 15,000. Ting kulang tang tubig subong no 50 million liters per day. No, MLD. Ang kulang ta subong 15 mil ang ma-supply nila. Tilibog may ulo ko kung nga ginasigi ta pa ni sila iya pa supply sa aton hindi magali ka isrot. Pila na ni katuig 25 anyos nga kontrata ini pero daw why Japon no liyo ko to kay Sir Denmark Swede no why man Japon no so dapat no i-resent man ning contract no urot doon ang kontrata sa BBWI no nga why man pulos ang pang-supply niya pero kung manukot gani daw i-involve na pa yung publiko daw pagpogon pa nga nga ti basi ko no may water interruption. Hindi, na kami bago sa water interruption. Hindi ka mo mag-supply, ti daw kasubong mo lang wala mong supply sa basigwa. Kay nga so supply nyo gani ang balko, no, mas tayog pangihi ka kuring. Ay, naway sang kuan way ban tupo prihas ning BBWI nga hasta subong din pagid ma kuan ang tawag sa matadlong ang pag-supply niya sang tubig or para tawgon sa nga bulk masiling ka bulk ano how no dako no masiling ka nga bulk no pero ma-supply nila hay no daw sa kamalingking lang
Una bala, no? So why gid mangisog da ti ano may persa pang board tada. Ang palisimik kang body ta ti why ni makita sang board of directors sa Basiwa. Pilak below board of directors dapat, no? Kay isang chairman of the board, i-reviewhan yun ni Blaho. Kay sa Basiwa pa na yung kontrata, hindi niya sa prime mover. Oh, ti amo ning budlay subong sa ato. Sige, liton kita makabanan sa Australia ining mga report, no? Balita dito sa bansang Australia nga konsedin nagluntad man ang ining mass shooting, no? Kamera sa 16 ka individual napatay samtang 40 de person ka nagapabilin, no, sa bansang ospital, no? So ti according sa Sir Mark Swede, no, do Pakistani Muslim father and son kuno ang tandem nga shooter dito iya makabanan sa Bondi Beach sa Australia, no? Check naton aton Bombo International News correspondent sa Sir Denmark Swede, Bombo Denmark Swede. Sir, good morning. Live ikaw sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Pons sa pod mo sa bungaga. Good morning, Bombo Pons. Good morning sa mga listeners ng Bombo Radio Bacolod kag sa mga din ang signal na maabot sa inyong stasyon. Good morning sa liwat. Oh, all right. Sige, sir. Sir Bombo Denmark, no, sir? Anong latest, no, sa shooting incident Katagalog nangyari diyan, no, sa Australia, Bombo Denmark? Kahapon 6:40 ng hapon dito sa Australia, pero kung makita niyo sa video na maliwanag pa. Kasi summer season. So ang aming sundown is between 7:30 and 8 o'clock. So at that time 6:40 maliwanag. So yan ang explanation kung bakit nakikita ng mga ng dalawang gunman ang mga tao. Kahapon nagkaroon kasi ng Jewish festival yan, yung tinatawag ng Hanukkah, na kung saan they celebrate yung pagkabawi ng Jerusalem in the 2nd century from a foreign power. So yan yung festival na yan. So kahapon dalawang tao mag-ama o Pakistani background ang nag-decide na basta-basta na lang mamaril. So unfortunately, sa total tally sa ngayong umaga, 15 ang patay sa mga biktima plus yung ama nung suspect ay napatay din ng pulis doon sa area. At the moment, 40 pa ang sugatan, kasama yung dalawang police officers na nakipagbarilan doon, including yung isang rookie cop. Yung sa mga namatay naman, ang edad ranging between 10 years old na batang babae at saka 87-year-old. Itong 87-year-old, he survived the Holocaust but unfortunately only to die dito sa mass shooting incident kahapon. Okay. So, mga ano ito, sir? Mga anong religion itong mga namatay? Karamihan dito, hindi ko ma-assume kung lahat sila ay Jew, pero they are celebrating yung Hanukkah Festival. Kaya lang itong area ng Bondi Beach, ito ay katumbas, kumbaga in context ilagay natin para ito siyang sa Malibu sa California. So upscale ito siya, mayamang lugar. Sumama rin, no, sa ganitong event? Open naman kasi yung beach na yan. It's a public beach, malaking area. So, very iconic siya. Bombo Pons, kung mapunta ka ng Sydney, ang unang kong ipapakita sa'yo, itong iconic Opera House sa Sydney Harbour Bridge. Pangatlo yung Bondi Beach. Okay. So, anyway, sa ngayon, no, ito, latest, may mga critical pa ba, sir, sa 40 na nasugatan? May mga critical pa. Yung sinasabi nila yung suspect is critical. Hopefully he will survive para at least mabayaran niya yung kasalanan na ginawa niya, kasi kung mamatay siya parang wala lang. So talaga, at saka isa pa yung dapat malaman ng pulis ang motive kasi baka may mga kasama pa siya. Rin siya sa mga nasugatan, ano? Yung suspect? Totoo yun. Bali, ang ano kasi nangyari kahapon, initially, it took them almost a minute to realize na yun pala'y putok ng baril. Kasi dito sa Australia, hindi kami sanay sa putok ng baril. Kung ikaw ay lumaki sa Australia or born dito, talagang hindi mo malalaman ang putok ng baril kasi nga hindi mo naririnig, kasi the last mass shooting incident dito sa Australia was 29 years ago doon sa state of Tasmania, na kung saan 35 na kataong namatay, at simula noon napakahirap kumuha ng lisensya ng baril. Yung reason mo na self-defense, hindi ka bibigyan ng pulis ng lisensya ng baril. So from 1996, kahapon na ulit ito.
No, sige. Anyway, so sa ngayon sir, ang operation ng beach tuloy pa rin ba or mismo na sarado mo? Because it's a crime scene, sarado muna yung beach at saka naghigpit na rin ng security ang mga pulis sa bawat estado, maging sa Amerika kasi itong Hanukkah Festival is a worldwide event. So lahat ng bansa sa buong mundo ay naka-alert. Alright, sige. Anyway, so hindi naman nadagdagan yung namatay ngayong araw. Ngayong umaga. Wala pang sinasabi ang Premier of New South Wales. Yung Premier yan parang state governor. Wala pang sinasabi kung may nadagdagan. Hopefully, wala. Okay. Sige. So, ipag-pray natin, no? Pero sir, sa saning mga instances, kung may mga incident, although case solved naman ni Guro, kay ang suspect gwardyado naman subong sa mga kapulisan sa ospital. So, ang isa pagid sinisiguro, the way abi ang Australian police id bala sa investigation nga matumod kung may mastermind pagid. Kahapon gin-raid ang ilang balay. May nakuha dito nga 3 ka individual pero wala gina-release ang pulis kung sino sila. I see. Okay. Sige, anyway, so wala sang Filipino nga involved do, sir? Basi may nakalabay to bala kag napilasan? The probability is very nil pero I don't discount the possibility na may ara. I see. Okay, damo magituod ka kadto guro sa muning beach, no? Bondi Beach. Damo ka kadto bali ang area medyo dako siya. So sa crowd control medyo mabudlayan ka kay lapad ang area. Yung area na kung diin ang mga shooting mismo. Actually, kung may bisita ko ginadala ko da sa area na yan. So daw ka ba daw tourist destination madagli sa Australia ning beach, no? Tourist destination, isa sa mga icon. I see. Okay, sige. Anyway, hoping ito wala lang sa mga Pilipino nga na ulami dito, sir. Anyway, amo man lang ng area, pero sa iba niya, tuloy man niya ang trabaho, negosyo, tanan, mga likoton abi, nga lugar. Tuloy. Pero, siyempre, majority of the public is in shock. Yes. Especially yung mga taong hindi pa nakabati sang putok sang baril. Alright. Sige. Okay, ma-update kami na sa imo, sir. Enjoy time. Anyway, thank you again sa mga information. Bomba Denmark. Good morning. Alright, sige. Ato na Bomba International News Correspondent. Bomba Denmark's wedding. Direkta sa bansang Australia. No, so grabe so mong kahugot ang seguridad nga ginapatuman after sa siring shooting incident nga nagluntad Bondi gali no Bondi mo pronounce to Bondi Beach dito sa bansang Australia nga una report 16 kay individual ang patay bangod sa pagpangulutang sa suspect nga kusadin sa man ka Muslim kag nag-away bato sa mga kapulisan igo man sa no igo sa kag critical man ang iyang kahimtangan ti kon ma-deads ni siya na lang matabo sa nidirihan no so although case solved naman ini kaya man yung suspect mo no na subdue man asang Australian police so bulata lang na no ang pila ka mga impormasyon dira kay si Prime Minister Anthony Albanese no, nagsagasiling ati ang natabo isa ka shocking and distressing kag ginatawag man nga act of evil antisemitism. 30 minutos sa kaligid sa takna alas 9 sa aga, magabalik kita dugang nga mabarita kan impormasyon, mga reporter sa ato sa mga reporter standby Bombo RJ Kim Kasipe. Pabalik naton istoryahan ta ang ining preparasyon sa bahin sang simbang gabi. Was na niya sa aga first data. Andri sa ato sa ring bugos nga Simba Romana Katolika. Preparasyon man sa simbahan kag sa makapulisan ta diri sa Bacolod City Police Office. Magabalik kita pagkatapos kinamang sine. Standby. Sa sining a figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong
ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa tuong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa tuong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom. Maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila,
Mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Sa Christian belief, kung maghambal kita precious blood, nagapatuhoy ini sang hamili nga dugo ni Jesucristo, ang aton Ginoo kag manluluwas. Nagarepresentar sang ransom o kung amo ang ginbayad pang tubos sa mga sala sang katawan agud makaangkon sa panibag-ong kabuhi nga walay katapusan. This precious blood of Christ shed through His death on the cross for the atonement of our sins. Sa aton nga mga mortal nga tawo, ang dugo tuman gid ka vital. Importante ang papel sang dugo sa aton lawas. Amo ini nagatransport sang oxygen kag nutrients sa aton nga mga cells. Nagakakasang waste products kaangay sang carbon dioxide, nagabulig sa pag-regulate sang aton body temperature kag blood pressure. Naga-deliver sang oxygen gikan sa aton lungs kag nutrients gikan sa mga pagkaon nga aton ginakaon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Ang aton hamili nga dugo amo ang nagapasigurong ang tanan nga mga tissues kag organs sa aton lawas ang naga-function sang maayo. Our precious blood plays a key role in maintaining the body's internal balance. Blood is vital. Life-sustaining fluid essential for survival. Humans will die without blood. Amoy ning rason ko nga atuman man kaimportante sang ginatawag blood donation. Donating blood is crucial because it provides a vital life-saving resource for patients who cannot make it themselves. Ang kamatuoran nagasiling nga wala sang substitute para sa human blood. Blood saves lives. Gani, magdonar na sang dugo agud may gamiton sa tion sang emerhensya. Kag ikaw nga nagadonar may makuha nga health benefits, kalakip na ang pag-angkon sang healthier heart. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga Sa aton nga pagpalakadora sa Bombo Radio Bacolod, Philippines, Saturday time 39 minutos ang nakaligan sa takna alas 9 sa aga. Nagkabraga pamati diri sa aton nga panatuntunan diri sa Bombo Hanay Big Time. Sige, nasam ka to report ni Bobo RJ Kim Kasipe. Was nga daw masugod na aton sa ring Ginaldo Mas o Convisa di Gallo or Simbang Gabi. Oh, so may mga schedule na, may nagkanain mga schedule, mayroon sang hapon, mayroon man aga, pero usually aga gid, no? Kita nga nagasimbati, may aragani na ginatawag kuno nga kwan mo, no? Nga ano na gani, nang wish mo bla? Kung makompleto mo kuno ang 9 days nga simbang gabi, no? Matuman imo sini nga wish. So, ano mas schedule rin sa aton kasimbanan, parugyan sa aton kaparian, kay preparasyon man sa mga kapulisanta, diri sa Bacolod, sa patrol. Bombo RJ sa report, kamen. Magasugod na ang simbang gabi kag Aguinaldo Mas kasubong ang adlaw kag buwas Bombo buwas gid na. Yes, Bombo Pons. Buwas gid na masugod. Yes, Bombo Pons, actually may distinction ang simbang gabi magasugod sa karon kag ang Aguinaldo Mas buwas. So duwa ini may distinction ini Bombo Pons. Walang kita simbang gabi amo ni ang normal nga Advent Mass. Ang Aguinaldo Mas naman amo ning daw kumbaga normal ni sa nga misa sa kadadlaw bla Bombo Pons. Ang Aguinaldo Mas naman niya amo na ang sa aga amo namang nobena para sa for the Blessed Virgin Mary man sa iya man nga pagbata o pagupod man sang pag somehow in honor in the sa kay Blessed Virgin Mary ang iloy ni Jesus kung sa diin na muna ang ginahatag na sila or in-honor na siya bumbupon sini nga mga misa man. And also tulo sa kay Father Chris Gonzales ining duha ka misa men kalabanan gid nagakasala gid bumbupon sa mga even the Catholic regarding dire because nga ti abi nila ang simbang gabi
And kung gabi is different or is the same sa aginaldo. So no, kay Father, may distinction ina. So kung makita mong makaparian naton nga nagasuksok sa violet, amo ni sa ang iya na nga ginasuksok dira violet ang iya na nga ginasuksok. So sa iya is it is sa simbang gabi kiti normal day na sa emisa sa Adviento or Advent. So ang aginaldo naman niya makita mo daan nakaputi ina iya bombopon. So kalabanan gid nagadugok gid ang mga tawo. However, mayara ini sang somehow mambal naton nga mayara sang time na ambi bombopon kati madamo-damo sang misahan ang kaparian. So kung kita gabi na sila supposed to be tungod kadamo blasang mga simbahan nga misahan. Supposed to be aginaldo bus para sa buwas nang nagamisa na lang sila sang gabi. So that means although sa gabi sila nagamisa tungod nga kakulang sa pare bombo pons kay kinalanon misahan man ang mga lugar dira ang aginaldo mas nila ginaobra na lang nila before sa aga. So that means mga 6 to 7. So muna magita naton nga tinera sige hapot sang aginaldo mas considered ina because nga pag-aga basi kung dungano nila basi maapat ug 5 sila to hindi na makaya bombo pons nila. So mayara sila sang mes sa ang mga misa magasugod na karon mga alas 6 bumupons sa mga simbang gabi kag aginaldo mas sa pila ka mga area. At the same time buwas 3 o'clock sa ang aga kag 4 o'clock may mga misa man sa naglain-lain nga lugar diri sa Negros Occidental or Negros Island Region. Nagsuro kay Father Chris Gonzales panom domi lang diri nga ang mag-asimba gid kag pamalandong bombopons kay ang number 1 gid kong gisa nga problema sa mga nagasimbang gabi bla ay sa mga gabi it is an avenue sa pagpangamuyo kag pagatag man sa pagsakripisyo ambi kay nagasakripisyo kaman gid nasuno sa iya ay kagahon ka nagabugtaw. So ang iba naman niya ang ilayang disposisyon lain among maglagaw magtabo-tabo kag syempre maginupod sa barkada. So hindi inaiya amo bombopon. So ara naman lang gid asulong sa iya why not take spend time na lang gid nga magpamuyo kag magbinag-binag man in preparation man. Cleanse our hearts, most especially ang mga kinalanon man aton nga preparasyon sa pag-abot man sa ang Dios or ni Ginoong Jesucristo according sa iya ang syempre ining regalo man aton siya ining mayo nga tagipusoon nga mayara kita matinlo ka kasing-kasing away from pagpatawad man sa iban kag pagpangayo man kapatawad sa aton nga kasalanan bombopon. So ready na naka-schedule na ang mga misa kag ang number 1 gid nga panawagan ni Father sa mga pagpamalandong gid kag pagpamuyo kan tiyon sang misa kay amo gini ang number 1 gid nga problema man sa mga kabataan man isa nagaulupod bala imbes nga mag-attend sa misa magpamati do naginotoy kadlaw sa likod na kung ano pa ang ilaman nga ginaobra bobopon. Sir Bla, surugang impormasyon aton bla pamatian ang payaga ni Father Chris Gonzales ang parochial vicar sang Triumph of the Holy Cross. Una anong tanay karon tanay ang simbang gabi kag ang ginaldo no ang ginaldo siyempre amo na yung kagahon no pero may iba niya nga mga simbahan nga nagbutang man simbang gabi hindi nila maubos tatuan ng mga tao nila no sa inakagahon no. Like for example, diri sa amon, karon sa gabi, masugod na kami sa amon simbang gabi. Pero hindi just sa simbahan. Dito kami sa isa ka subdivision, kag isa ka purok, no? So kada gabi may duwa kami kamisa, no? Alas 6 ang gabi, ako na nga simbang gabi. Sa buwat ya 16, amo man masugod ang aton nga aginaldo mas. Okay? Kinalain sila nila nga duwa kay ang gabihan hindi na aginaldo. No, that's why violet ang bayo sina. Novena masal na siya for Advent. Pero ang aginaldo mas nga kaagahon amo na ang para kay Mama Mary. Amo na nga puti ang bayo sina. So ang amon schedule diri sa simbahan gid sa Triumph of the Holy Cross alas 3 sa aga kag alas 4 inidya. Okay? So amo na yang amon schedule din. So, kung sino gusto magsimba, amo na amon oras. Okay. With regards naman, Father, ano ni Sab, nang kinalanon ko ba, ako ma-attend ba, pili lang ko ba sa aginaldo or sa simbang gabi? What will, ano ni siya? So, amo nang kinalain sang duwa.
ang gabihan hindi na ya aginaldo. No, kay novena mass na saya for Advent. That's why you left ang bayo sila daya. Pero ang sa aginaldo ya amo na ang novena mass para kay Mama Mary na nagabusong. No? Nga amo na nga siyang kaadlaw siya man kabulan si Jesus sa iya nga dyan. Inopdan nato si Mama Mary sa pagbusong niya hasta nga magbata siya nga magabot ang Ginoo. So hindi ko makambal, hindi ko mas lang nga duha makumparar. No, kay importante man sila nga duha. Ako ya duha ako si Mahan ay sa akin gabi. Kaaga. Pero kung ako ya prefer ko kagagid. Aguinaldo. Oo, posible magadagsa man subong ang mga tao man father sa buwas sa aga. So somehow ano ning aton man nga panumdum na lang sa mag-attend sa Aguinaldo Masses ang simbang gabi sa siniman nga mga tinion. Yeah, so tani ma-remind niya sa ato no nga ini mga vigil mass mo. Ga-vigil kita do sa lingon nagapulaw kita. Inopdan nato ning babayi, Blessed Mother, Mama Mary, nga nagabusong, no? Di tama, di kamalaan nga mga inadlaw. Pinaunungan naton si Mama Mary. Well, kamaloko nga, iba na kanto sa simbahan, karami sa mga pagkaon, ginabaligya, karami sa mga lights, karami lagaw. Dami man na siya. So, tani hindi lang na madula sa aton, na ini siya, mapinangamuyoon, na pag-upod sa aton mahal nga Iloy, Berin Maria, kita tanan, na nagataabot, sang pagkari, pagkabunag, sa aton manluluwas, na si Ginoong Jesus. So, bagay tani, kang magpangamuyo. Kami ito bumupons ang payag ni Father Chris Gonzalez. Samtang, in preparation for this, may team up ginedre ang mga kapulisan regarding finito to secure ang mga pupuliso na pinakita sa simbang gabi. Aga Aguinaldo Masses pons kada suno kay Police Captain ang spokesperson ng Bacolod City Police Office ang may-ara na sa ang preparasyon person sa Bacolod City Police Office may-ara na ni sa pag-deploy karon makasugod na kaagwa sa aga ang mga kapulisan aton sa mga simbahan diri sa siyudad sang Bacolod. All are prepared mo ponso pod man ang Philippine Coast Guard sa pag-assist sa mga sa mga churchgoers naton sa sini pag-tinon susuno sa ila mayara na sila sa deploy number of person na ang nakapreparar naman aga agud magatag sa seguridad sa kada mag-attend sa siniman nga misa. Yari atong pamatian na payag ni Police Captain Andrew Maapli, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office, Bobo Pons. So, nasa tanan nagapangayong kita sing katawran tag may umaga sa tanan nga pagpalamati naton sa Pumbo Radio Bacolod. So, sa atong preparasyon sa aton nga palabuton nga simbang gabi, which is mayara na itang mga simbahan karon nga magasugod na karon sa gabi, kag ang atong kining kagahon naton nga Aguinaldo Masses, no, alas 4:30. So amo na mga schedule sa mga simbahan naton. Pero ang aton nga Bacolod City Police Office nga na ginapangunahan sa aton City Director Police Colonel Juris P. Coronica may ara na kita sing nagakaigo ng mga preparasyon sa aton mga police personnel sa mga tagsa-tagsa ka mga simbahan naton Katoliko diri sa Bugos nga Bacolod City Police Office. So may ara kita ipahamtang mga police assistant desk. Amo ini ang sing assistant sining mga concern with regard sa aton nga mga pumuluyo nga magapadulong sa mga simbahan. So may ara nagakaigo nga preparasyon ka personnel ang pag-isa ka police station, station 1 to 10. Pag mag-augment man ang aton nga BCPO headquarters para magdugang pwersa para mapasiguro naton ang matawhay kag safety ang aton nga mga tanan nga magkaladto sa tagsa-tagsa sa simbahan na Bumboldre. So pagluwas sa Bumboldre sa Police Assistance Desk, no, nga diri nato ipahamtang sa mga entrance kay nyo makita sa aton nga mga churchgoers
mayara kayo gitasing additional personnel. Maamo ang mga CPR sa bilog na simbahan samtang nagapatigayon sa mga misa. So, kasi sa preparasyon namon mo Waldrin, tanan nga mga simbahan naton, no? Cover tanan ng mga simbahan nga maghihiwas sa Aguinaldo Masses sa Waldrin. Sa isa ka simbahan, mga pila ka bilog ka pulisan aton, sir. So, may akitasing kada simbahan may ito sang LTO, no? Aton nga mobile patrol unit, may mga border patrol dito nga nahamtang dira. At the same time, haraman ang aton nga BCMFC na aton mga SWAT team nga nagalibot sa area. Pagluwas na sinabong Waldrin sa mga tagsa-tagsa natin kay station, may corresponding personnel na mo ang magaman sa aton mga simbahan samtang nagahiwat sa misa. Waldrin. Okay. Bobo RJ. Ako sa payaga. Ni police captain si Bombo Pons regarding diri, so all are prepared na, and syempre ang panawagan na lang ginaya sa ang kapulisan nga hindi na magpanggamudra o kung ano man nga mga posible nga pag-ubra sa hindi maayo Bombo Pons, because nga may kalalagyan gid sige ako naman nag-ubra sila. Ini si Bombo RJ Kim kasi this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of using information, basta radio. Bombo! Alright, salamat sa report ni Bombo RJ Kim Kasipin. Kabay pa nga maging matawhay lang aton nga pag-obserba, no? Sa simbang gabi or Aguinaldo Mas dira man, no? Hasta sa kwan ini. Petsa 24 sang gabi. 24 Eve. Dahil makabanan sa aton na mag-obserba kita, no? Sa pagkabunag sa aton sering nga manluluwas. 50 minutos sa kaligad sa tak ng alas 9, no? Sa agad sa ato sa riga pagpalagad, no? Siyempre sa ato sa Christmas Around the World segment, may kopod natin si Bombo Danica Planilla. Magapang logayawa naman kita, no? Sa pila ka makapungsuran sa bilog nga kalibutan kung paano man sila mag-celebrate sang Paskwa, no? Ti i-compare naton ina kung mabatsagan mi na dito espiritu sa Paskwa, pero kung mga Pinoy ang paghambalan, kita grabe kita mag-celebrate sang Paskwa. Sige. Ari ang gin-preparar nga feature story ni Bombo Danica Planilla sa ato sa Christmas Around the World segment. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Nakahibalubala ka mo kung ano ang ngalan sa Japanese ang pungsod Japan? Well, ang sabat ni Hon o kun Nippon. Sa Japan kita karon magakadto kag aton liwat nga hibaluon kung paano mag-celebrate sang Pasko ang mga Japanese. Ang Japan, isa ka island country sa East Asia nga ang mga katupad sini among Pacific Ocean, ang Sea of Japan, ang East China Sea, ang Philippine Sea kag ang Taiwan. Ang Japan, kabahin ini sang Ring of Fire o kung tectonic belt, kag ang kalaparon sini o kung archipelago nagalakip sang 5 ka mga main islands sang Hokkaido, Honshu nga amo ang mainland, ang isla sang Shikoku, Kyushu kag Okinawa. Ang Tokyo amo ang kapital sang Japan kag amo man ang largest city diri nga ginasundan sa mga dalaguan man nga mga syudad sang Yokohama, Osaka, Nagoya, Sapporo, Fukuoka, Kobe kag Kyoto. Sa karon, ang Japan ang may 123.4 million nga populasyon nga ginapumunuan sang ila emperor nga si Naruhito kag prime minister nga si Sanai Takachi. Mayorya sa mga Japanese ang nagapractice sang Shinto nga pagtuluuhan. Ginasundan sang Buddhism kag may mga Kristiyano man diri nga nagadangat sa 1.5%. Amo ini ang rason kung nga mabatyagan man ang Christmas sa Japan. Aton dugang hibaluon kung ano mga ganap sa Japan sa tion sang Christmas Day. Sa interview sang Bombo Radio kay Cherry Miata Rosales, 49 anyos, residente sang Davao sa Negros Occidental, kag 10 years na nagaubra sa Japan. Suno kay Rosales, sa angay sa kung paano mag-celebrar ang mga Pinoy, amo man ang ilang nga ginahimo sa tion sang Paskwa. Ako si Cherry Rosales para Tobosto, Negros Occidental, may tatlo po ako na. Tapos, aling ko karon sa Japan, sa Kanagawak yan. Mga magta 10 years na ako diri sa Japan. Sa kaming mga Pinoy, i-celebrate na mo, parihara dira sa ato sa Pilipinas.
Samtang, sunod diri, kung magselebrar sang Pasko ang mga Japanese, simple lang. Ini sila ang nagakaon upod sa pamilya, kag nagalagaw, apang wala sila sa mga party nga ginahiwa. Suno kay Rosales, sa tion sang Pasko, nagapreparar man sila sa mga pagkaon kag hindi gid madula ang mga nakaandan nga mga Filipino food sa lamesa. Mayara man sa mga Christmas decorations nga makita sa lugar. Pero ang kanin sa mga Japanese, lain po sila og mga celebration kay mga punta sila totally sa pamilya nila. Ana simple, lakunda jud sa mga Pinoy nga pareha ito sa ato ang celebration, mag Christmas o mag New Year. Amo lang na siya karang daw maka simple lang dahil kung may kaon sila nga gamay tapos musuroy ana pero ingon nga party wala na sila ka party may for example ka party may kakaon kada tiboy na ana totally Filipino food totally din na Christmas tree na yung mga music na pang Christmas basta sorry man po sila nga para kailan na ang Christmas. Suno kay Rosales, apisar nga napulo na katuig siya nga yara sa Japan, lain sa gihapon ng Pasko sa Pilipinas. Dugang pa niya, ang mga Japanese ang nagaselebrar kag may mga tradisyon nga ginapatigayon sa tion na sang New Year. Pero lahi radyo sa tira. Pag ano lang dai, pag New Year na adyo sila tradisyon ilaha. Kay pag Pasko wala dili pa sa pa ako. Lain ko sa ayo, ang ilaha diri sa Japan. Depende kay ang trabaho man guday para nang ang Pasko sa trabaho may wala may mahimo trabaho lang pero kung matimingan nga day off na mo nag-celebrate ana wala trabaho kang kinay man na sila dahil sa inaana wala sila ipat ano ba Bugit ko nila sa akong mga pamilya sa Tubusto, mga friend. Tanan nga akong mga kailang. Para sa Christmas around the world, ini si Bombo Danica Planilla, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Alright, no? So salamat din kay Bombo Danica Planilla. Kuan gi sila to, no? Magkasabot man kamog duwaday. No, sa interview yan ito nga taga Tubuso. Unsa man? Ana-ana. Sige, bantayan na natin sa nga mga segment no? Christmas Around the World. At sa magtakop, no? Rana natin maswerte nga Dili Joe winner. So, arin ito sa week 7 no? Sa pagpamatol sa inyong mga entries. Kag nagagabot kita karagalawag sa nagpadala sa week number 6. So last week naton ini nga pagpamatol sa inyong entries. Pero ang until grand draw pa no? By December 27. Sige pa, no? Kag pwede pa kamo na makaigago padala sa inyong entry. Gani birahan nyo na da, no? So ari na aton winner. Standby! 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash plus gift pack. Alright, no, sa ato siring Daily Joe winner, subong aga, ang akon sa dito makabaton, no, sa 1,000 pesos sa cash, kag 1,000 pesos na worth sa gift. Ginkabot ang kag-verify sa aton FDA representative. Atensyon dira sa taga Block 67, Lot 9, Purok San Roque, 1, Barangay Handumanan, Bacolod City. So address Block 67, Lot 9, Purok San Roque, 1, Barangay Handumanan, Bacolod City na gamit sa proof of purchase Orocan. Sa gigamit nga proof of purchase. Congratulations again sa itong masurting Dili Joe winner sa kay Shirley Franny. Shirley S. Franny no, sang Block 67, Lot 9, Purok San Roque 1, Barangay Dumanan, Bacolod City. Congratulations! Punto las 10 na sa aga. Doon sa ito sa ring pagpalagad, doon sa ito masiring palatutunan. Standby na kamo, masunod natin matawag mga madrama. Ang misteryo sa kabe alas 10, tubtob alas 10:30, 1 sa laba, alas 10:30, tubtob alas 11, ang rekwento sa alas 11, tubtob alas 11:30. Kagaroon sa ato sa Christmas Countdown. Alright, sige, dali lang no? Sa ato ng mga kauturan. Standby. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is
This Christmas we share. Ay nabi nga pulo na lang kada Pasko na. Dasig lang, no? Advance Merry Christmas sa inyo tanan. Lunes kita ang presentasyon sa 15 sa bulan sa Desyembre tuig 2025. Narakan si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa Papa na pagpamatayan sa Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kingdom, extraordinary bangud ginakabig ini